안녕하십니까. Muli bwanji nonse? 우리가 온라인으로 집회를 하지만 Ngakhale tili ndi msonkhano ongoonera chabe, 많은 분들이 함께 해주셔서 너무나 감사합니다. Ndinothokoza kwambiri kuti anthu ambiri akhoza kukhala 이 nafe. 모니터에 많은 사람들 얼굴이 나와 있습니다. Ndipo ndikutha kuona nkhope za anthu ambiri pakanema. 여기 나오지 못한 분들도 지금 많이 함께 하실 줄 믿습니다. Ndipo ndikutsimikiza kuti aliponso anthu ambiri amene sitikuthanso kuwaona 오늘 pakanema. 아침에는 구약 열왕기하 7장의 말씀을 읽겠습니다. This morning we'll read from the Old Testament, Nthawi iyi tiwerenga m'buku la Chipangano Chakale, 2 열왕기하 Mafumu chapter 7장 7. 1절에서 10절 사이 말씀을 읽겠습니다. We'll read from 2 Tiwerenga 2 Mafumu chapter 7 verse 1 mpaka 10. 읽겠습니다. ndiwerenga. We'll read. 엘리사가 가로되 여호와의 말씀을 들을지어다. 여호와께서 가라사대 Ndipo Elisa anati, mverani mawu a Yehova, atero Yehova. Thus saith the Lord. 내일 이맘때 사마리아 성문에서 고운 가루 한 세에 한 세겔하고 보리 두 세에 Mawa 한 dzuwa 세겔 lino 하라. adzagula muyeso wa ufa ndi sekeli, adzagulanso miyeso iwiri ya barele ndi sekeli pa chipata cha Samariya. The gate of Samaria. 그때 한 장관 곧 왕이 그 손에 의지하는 자가 하나님의 사람에게 대답하여 가로되 여호와께서 하늘에 창을 내신들 어찌 이런 일이 있으리요. Pamenepo kazembe amene mfumu ankatsamira pa dzanja lake anayankha munthu wa Mulungu nati, taonani, Yehova angachite mazenera mmwamba 엘리사가 ndi 가로되 kuika 내가 내 chikondi. 눈으로 보리라. 그러나 그것을 먹지는 Nati iye, 못하리라. taona, udzachiona ndi maso ako, koma iwe sudzadyako ayi. Thereof. 성문 어귀에 문둥이 네 사람이 있더니 서로 말하되 우리가 어찌하여 여기 앉아 Koma polowera pa 죽기를 chipata 기다리냐. panali amuna anayi akhate, nanena wina ndi mnzake, tikhaliranji kuno mpaka kufa? Until we die. 우리가 성에 들어가고자 할지라 성중은 주리니 우리가 거기 죽을 것이요 여기 Tikati 앉아 tilowe 있어도 mudzi, 죽을 mudzi muli njala, tidzafa momwemo. Tikakhala pompano, tidzafanso. There, and if we sit still, we die also. 그런즉 우리가 가서 아람 군대에게 항복하자. 저희 우리를 살리면 살려니와 우리를 Tiyeni 죽이면 tsono 죽을 tigwe ku 따름이라. misasa ya Aramu, akatisunga ndi moyo tidzakhala ndi moyo, akatipha tangokufa. Alive we shall live, if they kill us, we shall but die. 아람 진으로 가려 하여 황혼에 일어나서 아람 진까지 이르러 본즉 그곳에 한 Nanyamuka iwo 사람도 kuli 없으니 sisiro kukalowa ku misasa ya Aramu, koma pofika polekezera pake pa misasa ya Aramu taonani panalibe 이는 munthu. 주께서 아람 군대로 병거 소리와 말 소리와 큰 군대 소리를 듣게 하셨으므로 아람 Popeza 사람이 Yehova 서로 anamvetsa 말하기를 khamu la Aramu phokoso la magaleta ndi mikokomo ya akavalo, phokoso Those of great hosts, phokoso la yayikulu ya anthu ankhondo. 이스라엘 nanena 왕이 wina ndi 우리를 mnzake. 치리하려 헷 사람의 왕들과 애굽 왕들의 값을 주어 저희로 우리에게 오게 Taonani 하였다 mfumu 하고 ya Israeli watimemezera mafumu a Hiti ndi mafumu a Igupto atigwere. and the kings of the Egyptians to come upon us. 황혼에 일어나 도망하되 그 장막과 말과 나귀를 버리고 지인을 그대로 두고 목숨에 Nathawa 도망하였다. kuli sisiro nasiya mahema awo ndi akavalo awo ndi abulu awo misasa ili chimangire, nathawa apulumutse moyo wawo. 그 문둥이들이 지인까지 이르자 한 장에 들어서 먹고 마시고 Ndipo pofika akhatewo apolekezera pa misasa analowa muhema amodzi nadya namwa. 그가 거기서 은과 금과 업을 가져가서 감추고 다시 와 다른 장막에 들어가 Natenga 또 가져가서 siliva ndi 감추고 golide ndi zovala namuka nazibisa, nabwerera nalowa muhema wina natengapo namuka nazibisa. 문둥이가 서로 말하되 우리의 소위가 선치 못하다. 오늘날은 아름다운 소식이 있는 날이오늘 Pamenepo ananena wina ndi mnzake, sitili kuchita bwino ife, tsiku lino ndilo tsiku la uthenga wabwino, 우리가 ndipo 잠잠하고 tikakhala 있도다. chete, 만일 ndipo tili 밝은 kukhala chete. 아침까지 기다린 벌이 우리에게 미칠지니 이제 떠나 왕궁에 가서 Tikachita 고하자. kufikira kwacha mphulupulu yathu idzatipeza. Tiyeni tsono timuke tifotokozere a nyumba ya mfumu. 드디어 가서 성문지기를 불러 고하여 가로되 우리가 아람 진에 이르러 보니 Nadza iwo nayitana mlonda wa mudzi namfotokozera ndi kuti, 그 한 사람도 없고 사는 소리도 없고 오직 말과 나귀만 매 있고 tinafika 장막이 ku misasa ya Aramu 그대로 ndipo taonani palibe munthu pomwepo kapena mawu a munthu, koma akavalo omanga ndi abulu omanga ndi mahema ali chimangire. 네, 거기까지 읽겠습니다. Tawerenga mpaka verse 10. 열왕기하 7장은 하나님의 마음과 우리 마음의 차이를 이야기해 주고 있습니다. 2 Mafumu chapter 7 likufotokoza kusiyana kwa mtima wa Mulungu ndi mtima wathu. 여러분 우리는 대부분 하나님 믿는 기독 신자들은 Akhristu 성경을 ambiri amene 읽습니다. amakhulupirira Mulungu amakhulupirira Baibulo. They read the Bible. 근데 성경이 이야기하는 모두 하나님의 말씀인데 그 중에 가장 강하게 하는 이야기가 뭐냐면 Everything the Bible Chilichonse chimene Baibulo likunena ndi mawu a Mulungu, komano chimene ikutiuza champhamvu nchakuti 하나님의 생각과 생각과 우리 생각의 차이를 정확하게 얘기하고 있습니다. Limatiuza kusiyana kwa maganizo a Mulungu ndi maganizo The athu. thoughts of God and our thoughts. 여러분 하나님 우리보다 방법이 많으시고 능력이 많 지혜로우신 Mulungu ali ndi 분이라서 mphamvu komanso ali ndi nzeru kuposa amene ife So tilili. wise than we are. 그냥 하나님 말씀 그냥 받아들일 때에 So when we simply accept the word of God, 우리가 이해가는 부분도 있지만 우리 거기에 미치지 못할 Pali gawo 부분들이 limene 있다는 거죠. timamvetsetsa komanso pali gawo lina limene sitingayerekeze kumvetsetsa. not attain to. 여러분 이번에 저희 그라시아스 합창단이 우리 집회 때 이 찬양을 매 시간마다 합니다. Lero musonkhano umenewo Gracious Choir tiyimbira pa nthawi ya ulaliki iliyonse. 그라시아스 합창단은 2009년에 제주 국제합창에서 최고상을 받았습니다. In 2009, 2009 Gracious Choir inalandira mphoto yayikulu mu mpikisano umene adachita. 2011년에 부산 국제합창제에서 또 최고상을 받았습니다. Lero 2011 anawinanso mphoto inanso yayikulu ku Busan. International Choral Competition. 2014년에 저 이태리 베달가르다에서 최고상을 Lero mu 받았습니다. 2014 analandiranso mphoto inanso yayikulu. Got the highest prize. 같은 해 스위스 몽트르 합창제에서 혼선 분야 최고상을 받았습니다. And also that year in Montreux, Switzerland, they also got the highest prize in mixed choir competition. 2015년 독일 마르크트도르프에서 Lero mu 최고상. 2015 anapezanso mphoto ina yayikulu ku Germany. In Germany, marked Oberdorf. 한국 사람은 Lero 독창을 anthu 잘하는 ambiri 분들이 Korea iwo 많은데 ndi aluso poimba munthu umodzimodzi. 합창에서 국제합창 대상 받는 별로 이렇게 찾기 힘든 일입니다. Komano ndi zovuta kuti upeze munthu wa Korea amene anapeza mphoto yayikulu. 그라시아스가 세계 최고의 합창단이 되게 Ndiye 되는 pali chifukwa 이유. chimene Gracious Choir inakhalira kwaya yopambana mdziko lonse. In the world. 우리는 한 번에 저 뭐야 호주 오페라 하우스에서 공연이 있었습니다. Tsiku lina tinali ndi nthawi yoyimba ku nyumba ya opera ku 근데 이제 Australia. 저들이 그 합창을 했는데 그때 마침 우리 지휘자가 Ndiye nthawi imene inali 없어서 nthawi yathu yoti tikayimbe komano tinalibe wotsogolera kwaya. Conductor. 러시아 쌍빼뜨를 부르고 국립음악원에 우리가 요청을 했습니다. Lero tinayitanitsa kunena kuti atithandize wotsogolera kwaya kuchokera ku 우리가 이제 Russia. 2001년에 Tinayambitsa 합창단을 kwaya yathu mu 설립했는데 2001. We founded our choir in 2001. 그래서 이제 러시아에 있는 상페테르 국립음악원하고 저희들하고 굉장히 가깝게 됐어요. Ndipo ife tili pa ubale ndi bungwe lina lamayimbidwe ku Russia. 그래서 우리에게 한 몇 얼마 동안만 지휘자 좀 Ndiye 보내달라고 tinafunsa kuti 부탁했어요. mutitumizire wotsogolera kwaya. To send us a conductor for us. 그때 이제 보리스 Nthawi 아발리아는 imeneyo 지휘자가 mtsogoleri 왔는데 anabwera wa kwaya. Conductor Boris Avalian came. 이분은 세계 성악의 최고의 그 이렇게 권위를 Iye 가지고 amadziwika bwino zedi kuti ndi wotsogolera kwaya mdziko lapansi. Conductor in the world. 이제 그분이 와서 이거 이제 안나무에는 합창을 무슨 지휘하게 소리야, 됐습니다. And he came and he conducted our choir. 피아노에 도를 땅 치면서 도 하고 Lero 말했어요. umadila ka key konena kuti do pa piano ndikamafika kuti do. 따라하라고. Repeat after me, he said. 도 Ndelo kwaya yonse imayankhira kuti 합창단 do. 다 도 했습니다. Choir all replied, Ndelo amagwedeza mutu wake kuti ayi. 우리 사반이 그거 아니다. Ameneyo si do. said and said, no, 그거 도가 아니다. that is not a do. 합창은 분명히 도라겠지 레나 미 Kwaya 솔 안 inali kuti do 그랬는데 sinali kuti re mi so koma iye amati ayi si do amene. 그 도가 아니라는 겁니다. Ayi talena do. 아닌데 도 Kodi 했는데 alipo amene sadalele do. 누가 도 안 한 사람이 있어? Lenalinso do. 다시 도 Ndi kwaya inati do. 합창은 도 Anati ayi si do amene. 그건 도가 아니다. He said, that's not a do. 제 딸이 Nthawi 그때 imeneyo 지휘를 amuna 하고 wakazi 있습니다. amatsogolera. Time my daughter was conducting, 한번 저하고 무슨 이야기를 하다가 and one time she and I were talking. 아빠 나 지금 가야 할 시간이에요. He says, Father, now I gotta go. 보리스 선생님이 꾸중들으러 가야 돼요. I have to go and get yelled at by Professor Boris. 보리스 선생하고 우리 합창단하고 그 음악 차원이 너무 다른 Lero 거예요. mulingo wa mayimbidwe a amene amatsogolerayo kunali osiyana ndi kwaya 이제 yathu. 그때 보리스 선생님이 우리에게 Lero 가르친 게 chimene 뭐냐 adatiphunzitsa 하면은 chakuti Then what Professor Boris taught us was 이 피아노를 쳤을 때의 기본 음이 442로 주로 조율해가 치는데 when you press the basic note on the piano, it's usually tuned at 442. 그래서 이제 보통 피아노 조율을 쌓기보다 442로 하세요, 440으로 하세요 그렇게 말합니다. And so when you lero ukayatsa piano umayatsa kuti ikhale pa 442. 440. 그러니까 이제 피아노 조율할 때에 정상적으로는 기본 음을 442 사이클을 한다. But when you set the piano, Ndelo usually the piano basic ukayiyasa note poyambirira is set imakhala pa at 442. 442 cycles. Komano 합창은 poyambirira 그런 거 samadziwa 전혀 zimenezi. 몰랐죠. The choir didn't know iwo about that. amangoyimba 열심히 amene 노래를 amadziwa ndi 불렀어요. mtima wawo wonse Sang really all they ndi could, 마음을 mphamvu zawo zonse 다해서 all their heart, amangoyimbapo 정성을 basi 다해서 with all their might. 노래를 불렀어요. kenaka anati Just sang. 근데 거기서 이제 이야기하기를 But then he said, 정상적인 음은 442 사이클이 ndilo poyenerera kuti uyimbire pa piano ndi 442 42 cycles. 근데 여러분들이 부르는 노래는 다 각각이다. But the note that you're wina ali singing, it's all 441 different. 어떤 사람 wina ali 441, 442 Someone's at 441. 어떤 442, Someone's at 442. 어떤 443. Someone's at 443. 근데 합창단은 그걸 구분을 못했어요. zimenezi But the choir was unable to distinguish that. 그래서 그때부터 합창단이 이제 기를 연습하기 kwaya 시작하는데 inayamba kuphunzitsa makutu Choir awo began to train their ears. 귀를 날카롭게 해서 그 귀를 가지고 442, 443 그걸 구분해야 amafika 하는 거예요. kuti atchere khutu lawo kuti adziwe kuti ndi 442 kapena 443 그러니까 442하고 441은 440분의 1이기 때문에 441 ndelo 441 442 pali kusiyana versus 442 is kwaukulu difference. 그걸 구별한다는 건 ndizovuta 굉장히 kwambiri kuti 어려운 거예요. ukasiyanitse zimenezi So difficult to differentiate. Sikuti 근데 노래를 불러야 하는 게 아니라 It's not that they need to ikatayika sing 귀를 날카롭게 하지 아니하면 unless they sharpen their ears. 내가 어떤 틀린 음을 내도 귀가 틀린 음을 구분 못하니까 그냥 넘어간다는 거죠. ikakhala kuti alakwitsa koma chifukwa khutu lako silikusiyanitsa ukhoza mangopitirizabe Let it by. 종종 이제 합창단은 발성법을 배울 patali pamene 때 kwaya ikudziwa umene ingapangire mawu 처음에 ake 합창단이 들어올 때 우리 그라시아 들어올 때 거의 노래를 잘하는 분들이 들어옵니다. gracious choir amakhala odziwa kale The kuyimba Roxas choir are good singers Koma already. 근데 그들이 발성법을 배울 때에 They learn how to project their voice. 자기 나름대로 다 노래를 잘 부른다고 생각, 발성을 잘한다고 생각을 합니다. ndipo amadziwa amene angatulutsire mawu They know awo how to project their voice. 근데 이제 실제로 다 다른 거죠. Actually, it's completely different. 중요한 것은 그 기계로 넣어서 음을 이렇게 달았을 때 정확한 442 사이클이 나와야 기본음이 된다는 거죠. But the important komano thing is chofunika when you choti ungayesa ndi makina yalira kuonetsa kuti 442 cycle. 합창단 다 노래를 잘했습니다. Everybody in the choir were good singers. 그리고 우리 합창은 다 그래도 괜찮은 분들입니다. And these people in the choir, they're all good people. 그들이 계속 노래를 불렀지만 And they sang continuously, but zimene 정상적인 mukuyimba 노래가 nyimbo 아니다. what zenizeni you're singing is not normal music. 선생님 그렇게 이야기를 했어요. That was what Professor ndilela Lawrence matiya taught them. 아, 난 노래 잘 부르는데 samandiyamikira ndilo 나 어디가 잘 부른다고 하는데 He says, I'm a good singer. 예, 그 좋습니다. Okay, good for you. 그러나 이제 합창은 한 음을 내야 하기 때문에 chule chimodzi Music, you have to make one tune. 그 이제 주파수 음파 주파수가 맞아야 한 음이 ndilo 나온다는 거예요. mawu ofunika kuti azimveka ndi kugwirizana kupanga noti imodzi One same note. 그래서 그라시아스가 그 연습하는 게 ndelo zimene 너무 zofuna 너무 ndi 어려워요. gracious choir iphunzire Hard for the Gracious choir to practice. 이제 이제 그 연습이 잘 되니까 And then they kenaka practiced it panali and it went kusiyana well. 틀리면 거의 틀리는 걸 알죠. Now people can tell the difference. 합창단은 ndelo kwaya 늘 nthawi zonse 합창을 imayimba 합니다. mayimbidwe akolo They're always singing choral music. 합창단 지휘자는 귀가 ndelo otsogolera kwaya 굉장히 anali ndi 예리합니다. makutu atcheru kwambiri Very sensitive ndi ears. amati 종종 bwanji 뭐라 usukupuma Very sharp. 너 왜 거기서 숨을 안 쉬었어? iwe watchero kulakwitsa 이번에 첼로가 틀린 거야. The cello, you are wrong just now. 왜 너는 거기 그렇게 해서 정확하게 거기 있는 수없이 많은 악기 음성 다 iwe 알아듣고 틀린 걸 zolakwika 발견. ndelo otsogolera amatha kusiyanitsa kuti uyu akulakwitsa And the instruments and tell which one was off. 여러분 합창단이 음을 맞추는 그냥 단순한 게 아닙니다. tulutse mawu amodzi Simple for the choir to make one sound. 노래를 많이 불러야 되는 sikuti 것도 kungoyimba 아니고 kwambiri kapena kuyimba 잘 bwino 불러도 되는 게 아닙니다. It's not by just singing well. 합쳤을 때에 자기 개인 소리가 나오지 않고 같은 음을 내야 하는 보통 쉬운 게 pamene akubwera pamodzi akhale ndi liwu limodzi ndipo wina asapatuke Their own. This is not. mukumvetsetsa 여러분 izi 그런 이야기하면 여러분 이해가시죠? Everyone, you understand this, inde right? mukumvetsa 이해가십니까? Do you understand? 예, 이해하시죠? Yes, you understand, right? 합창단이 그렇게 연습을 하는 동안에 anthena kuti asilika pange zimenezi 아, 여기다 못 해먹겠다. sikhalenso mukwaya Can't do this. 아이, 나 이거 합창단 안 할래. I don't want to be in the choir anymore. 그런 사람도 많습니다. There's a lot of people like that. 나 노래 잘 부르는데 이 합창단 노래가 안 되네. Kuti ndiyimbe. This choir won't let me sing. 이제 그러나 그걸 맞추는 건 자기 나름대로는 다 노래를 잘. Anthu onse amakugaza ndi ndodziwa kuyimba pa iwo okha. They're all good singers. Komano kali ndodziwa kuyimba 노래 bwanji. 아무리 Ngati 잘해도 kuyimba nyimbo za kolo. 합창에 와서 When you're singing choral songs, Ngati 화음이 suli chuli 음이 chomwecho. 같아지지 아니하면 unless you are in the same tune, 그건 아무 쓸모 오히려 그 사람 오면 합창을 Ndekuti 망치게 ndikupanda 돼. pake. then you are useless. Rather, you are ruining Kumvetsa the izi? entire song. 여러분 이 말 이해가 가십니까? Everyone do understand Ifake this? kwaya 그래서 합창은 sinaimbe. 노래를 부르기 전에 That's why before the choir sings, Ama- 귀를 발달시켜 가지고 they develop their ears 귀를 예리하게 해서 and make their ears very 내 sharp. 음이 현재 어떤 주파 얼마 주파수가 나오는지 그런 걸 이해해서 Understand what's the sound wave of my note right 그 now? 주파수에 맞춰갈 때 And they fit the Ndena sound wave akamvetsetsa 반사 같은 화음이 됩니다. kamakhala chule chimodzi. tune. 자 이제 그렇게 해서 Ndena 합창이 kwaya 자라가기 kuimba 시작합니다. bwino And tsopano. that's how the choir began to sing better. 오늘 아침도 우리가 이 합창단 노래하는 걸 봤습니다. Ochita kuti orchestra. 오케스트라를 들었습니다. We listened to the orchestra. 여러분 그 정말 첼로 선언의 선을 정하는데 그게 손가락 가지고 하는데 chelo yako kugwisa ntchito zala. Using your finger, 정말 손가락이 다 따를 정도로 해서 음을 맞추는 겁니다. they worked so hard that their fingers were wearing out to get the notes right on the cello. 근데 오늘날 전 지구의 모든 신앙생활하는 사람들은 People who are living spiritual life all around the world, 내가 어떻게 했을 때 하나님과 마음을 같이 하는지 그거를 잘 알아요. Sadziwa bwinobwino kuti mtima wawo ungalumikizike bwanji ndi mtima wa Mulungu. one with the heart of God. 대부분 사람들은 성경 읽고 Most people just read the Bible, 기도하고 Ndamango 착하게 살고 kuchita chopereka, 열심을 부리고 kusuka chilamulo, 헌금을 하고 kukhala moyo 율법을 지키고 신앙생활 잘하면 ndamaganizo choncho. 잘한다고 생각해요. then I'm fine, people. think. 그러나 여러분 하나님의 기준에 맞추는 zosiyana 건 kuti ukagwirizane ndi mulungu wa Mulungu. Thing to fit with the standard of God. 그렇기 때문에 여러분들 이런 신앙에 대해 정확하게 배우지 아니하고 Therefore, without learning Kela about kwamalenga spiritual life Bible. precisely, 성경을 읽어도 Ndelo pa mulungu wina wake 어느 umatha 정도 kuwerenga. 읽어서는 Kela kapamveseka vuto. 문제가 되는 겁니다. Ndinothokoza kwa Mulungu 저는 하나님 chifukwa 앞에 참 감사한 게 1962 1962년도에 ndinali ndi chivuto 어려움이 chivuto. I really had a hardship. 내가 계획했던 Chizikonzero zanga zonse zinalephera. All of my plans had fallen apart. 내가 그냥 시골 좀 잘 살고 싶었는데 Ndimafuna ndizikhala moyo wabwino. Live well. 괜찮게 살고 싶었는데 I just wanted to live a good life. 계획을 하는 Zonse 게 zimene 다 ndinafuna kuti 무너졌어. ndipange zinalephera. Plans Koma and everything kela I tried all failed. 그때까지 ndinaganiza kuti azinali bwino chabe. 전 괜찮은 사람인 줄 알았어요. I thought I was a fine person. 뭐 잘나진 못했지만 Not that great, but 항상 난 생각합니다. but always I used to think 남 따라가고 Inde sindingakhale 난 1등은 못해도 komabe mwina pamalo 3등은 할 수 있을 거라고 생각했어요. but I could get about 30. Ndi pano 지금 생각하면 얼마나 어리석은 생각인지 몰랐어요. Think back now. how- lero magazi ati abalibe 난 그냥 그대로 괜찮은 줄 알았어요. And I thought I'm okay, I'm fine. 근데 이제 신앙의 세계 속에 들어가면서 But as I entered the world of spiritual life, 성경이 내가 이해 안 가는 게 너무너무 많은 so many 거예요. things in the Bible I don't sikuti understand. sindimvetsetsa 내가 이해가 안 가는 게 아니라 komano sindinalibe kuthekera 이해를 kumvetsetsa 못 하는 거죠. kusadziwa mtima wa Mulungu 하나님의 마음을 모르고 Without knowing the heart of 내 God, 기준으로 성경 몇몇 가지 아는 거 가지고 lero magazi ati 그에 맞춰 신앙생활 한다고 하지만 silimalidziwa lonse baibulo 성경 전체를 아는 게 아니고 chabe the Bible as a whole, 한 부분으로 알기 때문에 I only knew it in part. 성경을 한 부분으로 알면 잘못될 수가 있는 겁니다. ukhoza kulakwitsa Only in part you may go wrong. 그 성경 전체를 읽어야 할 필요가 있어요. So there's a need to read the Bible as a whole. 한국어 성경 1800페이지 좀 넘는데 The Bible is a little over 1800 pages. 제가 한 페이지 읽는데 약 2분이 걸립니다. Make me read one page, it takes me 2 minutes. 전체가 아니고 이런 것만 계산한 건 아니지만 You know, it's not like I only calculate these things. 제가 이 성경을 한 번 다 읽는데 60시간이 필요합니다. 60 hours to read the whole Bible. 쉬지 아니하고 읽으면 60시간을 한 번을 읽어요. osapumulira 60 hours likhoza kumaliza 한 baibulo 번씩 일주일씩 시간을 내서 Sometimes I would take Ngazi one week off 아무것도 안 하고 and do nothing else. 성경 읽으면 likhoza kumaliza 신구약을 한 번씩 읽을 수 있어요. Finish the whole Old and New Testament. 그렇게 여러 번 신구약을 읽었어요. And I did that many lawelenga times. I read the katelika Old and New 열 번을 읽고 They read it 10 times through, 20번을 읽고 20 times through. 30번쯤 읽었을 때 When I had read it 30 times through, 성경이 서로 맞지 않는 부분이 맞아 들어가기 시작하는 ena 것입니다. Baibulo anayamba the kulumikizana wina parts ndi of the Bible nzake. began to connect with one another. 성경에 똑같은 성경인데 Ndiye Baibulo lomwe limati palibe 의인은 olungama 없나니 ngakhale 하도 mmodzi. 없으며 하는 It 말씀. says there is no Ngati righteous, palibe no olungama not one. ngakhale 의인 mmodzi. 없나니 하도 없으면 If there is no righteous, no not one. 창세기 출애굽기 전부 없어야 하는데 Genesis, Exodo, None in Genesis, Exodus, komano anywhere. Genesis, 창세기 Bible limati 노아는 Noah anali 의인이요 olungama. But in Genesis, it says Kwa Noah Roma was a chapter 1. righteous man. 로마서 1장에서 In Romans chapter 1, Akuti 오직 munthu 의인은 olungama 믿음으로 adzakhala 말미암아 mwachikhulupiriro. 살리라. says Ku the Yakobo righteous man amati shall live by faith. 야고보서에서 pemphero la munthu 의인의 olungama 기도는 amachita 역사하는 힘이 wakuya. 많으니라. Ndiye chikuchitika ndi chani apa? Availeth much. 이게 어떻게 된 Palibe 거야? olungama ngakhale mmodzi. 의인 없나니 하도 없는데 anthu olungama 왜 alipo. 의인이 많아? Why are there so many righteous? 시편에 의인이란 말이 많이 나와요. And the Psalm kodi talks about chikuchitika so ndi many chani? righteous. 이게 어떻게 된 거야? What is Apa kuti palibe olungama 한쪽에는 ngakhale 의인 mmodzi. 없나 하도 없다고 하고 Komano apa ati There is no olungama righteous, no alipo. not one. 한쪽에 또 의인이 있다 But 그러고 over here it says there is the righteous. 아주 혼돈. It was very confusing. 지금도 어떤 사람은 의인 없나니 하나도 없어. 그 한 가지만 아는 사람. chimodzi kuti palibe olungama ngakhale Only know mmodzi. one thing. There's no righteous, no not one. 의인이라 그러면 아이고, olungama amati 웃기고 있다고. ayiwe palibe olungama ngakhale mmodzi. 의인 없나니 하도 없어. There's no righteous, no not one. 그거에 따지면. That's what they argue. 그래서 여러분 이 지구에 많은 교파가 많아요. Pake pali mipingo yambiri mdziko Denominations lapansi. on earth. 한국의 경우에는 In the case of Korea, 장로교 안에서 Presbyterian. within the Presbyterian Church, 다른 교 장로교 안에 있는 교파만 200여 개 가까이 됩니다. there's about Muli 200 mipingo yokwana denominations within the 200 mu Presbyterian 왜 Presbyterian 그러냐면 yokha. 똑같은 성경은 자기 나름대로 생각이 다르 다 각각 다르니까요. Ndimodzi koma mbere onse amaganiza mnjira zosiyanasiyana. 우리가 성경을 깊이 들어가서 보면 Bible ndikuona The Bible and see 이야기하는 이야기들 가운데 정말 성경 다른 게 이야기하는데 참 많아요. pali zinthu zambiri zimene Bible imatifotokozera zosiyana ndi imene 저는 timaganizira. 창세기, 출애굽기, 레위 그렇게 항상 읽어요. Ndinawerenga kuyambira Genesis, Exodo, Leviticus, 저는 kumapitirira. 성경을 읽기 위해서 내 삶을 완전히 바꿨어요. Ndino kuwerenga Bible lasinthiratu moyo wanga. changed my life. 제 시간 전부를 계산했어요. Ndinawerengetsera maola anga onse. All my hours. 식사 시간 2분 이상 해본 적이 없습니다. I never ate longer than 2 Sinadyepo minutes. 결혼할 때까지 nthawi yochepa ikati 2 minutes. 그래서 내가 kufika 길 갈 때 ndakwatira. 그냥 걸어가 본 적이 없어요. And when I walked the streets, I didn't just walk. 화장실을 그냥 앉아 있어 본 적이 And I 없어요. didn't just sit there in the bathroom. 언제든 성경 켜서 조그만 종이에 적어서 Nazo 읽고 simakhalika Bible kakang'ono timapepala tila 그 kuwerenga. 성경을 20번, 30번 읽었을 때에 Ndikawerenga Bible ka 20 kumaliza kasate 그 kumaliza. 이제 성경 전체 읽을 때 전체 연결되는 게 Ndikawerenga 있어요. Bible lonse kulimaliza limatha kulumikizana. 로마 3장 10절 의인은 은혜 하도 Roma 없다고 chapter 말합니다. 3 verse 11 palibe olungama ngakhale There's no righteous, mmodzi. no not one. 로마 3장 1장 17절에 의인이 있다고 그러죠. Ndilo Roma chapter 1 verse 17 kuti olungama There is the alipo. righteous. 복음에 하나님의 의가 나타나서 Within the gospel is the righteousness 믿음으로 of God, 믿음이 이기라느니 and it is upon by faith 오직 to faith. 의인은 Ndipo 믿음으로 olungama 말미암아 adzakhala 살리라. ndi And the chikhulupiriro. just shall live by faith. 자 이제 이 성경 이해가 안 가는 I 겁니다. couldn't understand the Bible. 왜 로마서는 의인이 같은 로마 의인이 없다 있다고 하고 3장 없다고 할까요? In the Romans it says there Kwa is Roma the chapter righteous. 1 kuti olungama alipo. Chapter 3 이해하면 akuti palibe 단순한 olungama. 겁니다. But it's very simple if you 의인은 없는데 there is no righteous, 의인이 아닌 죄인이 Ochimwa amene but sali a olungama. sinner who is not righteous 의인이 되는 방법이 Ilipo njira kwa iye kuti akhale way for him to olungama. become righteous. 그게 로마 3장 23절 24절 말. And that's what Romans chapter 3 Ndeno verse izi 23 is zimene about. Aroma chapter 23 모든 사람이 verse 죄를 23 범하였으면 하나님 ikufotokoza. 영광에 이르지 못하더니 For all have sinned Pakuti and come onse short of the anachimwa glory of naperewera pa God. ulemerero wa 분명히 Mulungu. 사람들 23절에 보면은 Surely the Inde munthu uyu pa verse 23 죄를 범했으니까 wapanga chimwa amene 의인이 si 아닙니다. olungama ayi. not righteous 죄인입니다. is a sinner. 근데 24절에 Koma verse 보면은 24 Verse 24, 그리스도 예수 안에 구속으로 말미암아 ndipo alungamitsidwa kwa ulere 하나님의 chisomo 은혜로 chake. 값없이 의롭다 하심을 얻은 자. Ndipo ayesedwa olungama kwa ulere mwa chisomo chake ndi chiwombolo chimene chili mwa Khristu 자 Yesu. 여기에서 중요한 Apa 것은 chofunikira nchakuti 하나님이 의롭다고 하셨으면 의인입니다. ngati Mulungu akuti ndi olungamitsidwa ndikuti ndi olungama 어떤 사람이든지. ndikuti ndi wotere. 이 사람은 처음부터 의롭게 된 의인이었느냐? and so was that person Kodi righteous munthu to anali begin olungama with? kuyamba 아닙니다. pachiyambi? Ayi, 죄인이었습니다. anali ochimwa amene. 죄가 Anachita 많았습니다. machimo ambiri. 근데 예수님이 그 사람의 죄를 다 씻어 주었기 때문에 Because Jesus washed Koma away ifoti and Yesu forgave all his anatsuka 그리스도 machimo 안에 onse 구속으로 ndikukhululukira. Kudzera 말미암아 mu chiwombolo cha mwa Khristu Yesu 하나님의 은혜로 값없이 mwa chisomo cha Mulungu kwa ulere. 은혜란 건 대가가 없이 그냥 공짜로 받는 걸 은혜라고 그러는데 Chisomo sulipira 내가 chilichonse 죄 사함을 받게 내가 뭘 한 게 아니고 It's not that I did Sikuti something ndinachita for china my sins chilichonse kuti forgiven, machimo anga 예수님이 akhululukidwe. 뭘 했기 때문에 의롭게 됐다는 거예요. but because Koma chifukwa Jesus Yesu did anachita something, china I chake am justified. 그러니까 ndinalungamitsidwa. 더러운 죄인인데 Ine munthu woyipa wali 내가 wochimwa. 뭘 한 게 아니라 Sikuti ndinachita china chake. 예수님이 일을 Koma chifukwa cha 하시니까 ntchito ya Yesu. 내가 의롭게 된다는 Ine 겁니다. ndinapangidwa kukhala wolungama. 난 의인이 아니었습니다. 죄인이었습니다. 근데 예수님이 나를 의롭게 만들었습니다. Anandipanga kukhala wolungama. 그러면 의인이 되는 Ndiye 것입니다. kuti ndi You are wolungama. righteous. 그렇기 때문에 의인이 없다는 하나도 없다는 이야기는 Ndiye kulira kuti palibe 우리 wolungama 원래 인간을 가르쳐 말하는 것이고 Ndiye kuti ndi 인간 가운데 태어날 때도 어느 사람 한 명도 없습니다. palibe munthu amene alabadwa ali 죄 wolungama. 아래 났고 죄를 지었고 악을 행했습니다. 죄인입니다. 근데 예수님이 우리 죄인을 의롭게 만들었을 때에 But when made, Jesus made Komano the pamene sinner Yesu anapanga righteous. 예수님이 우리 모든 죄를 다 씻었을 때에 pamene Yesu anatsuka machimo athu onse. 예수님 우리를 깨끗게 했을 때에 When Jesus Yesu atatiyeretsa 우리는 의롭게 되는 것입니다. ndife 그래서 wolungama. 우리는 의롭게 태어난 게 아니고 It is not that we were born righteous, 죄인으로 we 태어나서 were born sinners. Tilabadwa 먹고 ochimwa. 마시고 죄 짓고 거짓말하고 악을 행하고 죄에 빠졌습니다. Tilalephera, 그 전부 tilagwa 다 mu uchimo. 죄에 빠졌습니다. And we were all fallen in sin. Ndipo 그래서 tonse 하나님은 tilagwa mu 의인은 uchimo. 없나니 하도 없음에 말했어요. That's why God said there is no righteous, Ifake no, Mulungu not anati one. palibe wolungama 모든 ngakhale mmodzi. 사람이 죄를 범했어요. All people had sinned. Anthu onse 자, 이제 anachimwa. 그런데 예수님을 만나서 But when we meet Jesus Koma 죄 사함을 받을 때 and when we receive the forgiveness of sin, Timatha 예수 kulandira 대충 chikhulupiriro 받은 게 machimo. 아니고 Jesus didn't just halfway forgive 죄를 our sins. 고백하여 죄 사함 받는 게 아니고 Sins are not forgiven through confessing. Machimo athu 여러분 죄를 sakukhululukira 고백해 chifukwa 죄 사함 받는다 좀 chovomereza. 생각해 봐야 해요. Everyone confessing forgives your sins. You got to think about that. 우리가 Kuvomereza 지은 kuti 죄 machimo 몇 ako 분의 akhululukidwe 이렇게 고백할 ukhalizidwa 수가 zimenezo. 있겠습니까? Everyone, what fraction of your sin could you 우리가 confess? 죄를 지고 죄 지은지 모를 때도 많은데 Vomereze. Sin, you don't even know you sinned. 그러니까 여러분 우리가 뭘 해서 죄를 씻는다는 건 불가능합니다. That's why everyone, it is impossible for our sins to be washed away by us doing 우리가 something. 뭘 해서 깨끗해진다는 Ifeanso satenga kuti 불가능합니다. tchimo lathu litsukidwe chifukwa choti ife 인간은 tachita 하면 chake. 할수록 더러워집니다. The more man does it, the dirtier man becomes. 우리가 없는 자기의 노력으로 깨끗게 되거나 죄를 씻는 한 사람도 없습니다. There's not one person who could have their sins forgiven through their efforts or works. 그래서 Palibe munthu ngakhale mmodzi 우리에게 amene machimo ake 구세주가 angakhululukidwe chifukwa cha 필요합니다. mphamvu yake ndi ntchito That's why zake. we need a savior. 우리가 Ifeanso 죄를 kusowekera 지었습니다. We mpulumutsi. committed sin. 그런데 로마 3장 24절에는 But in Romans chapter 3, verse 24, 23절에 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님 영광 이르지 못하더니 in verse 23 it says, "For all have sinned and come short of the glory of God." 24절에는 Onse anachimwa anaperewera pa ulemerero wake. 그리스도 Komano verse 예수 24, 안에 있는 구속으로 말미암아 Through the redemption that is in Christ Jesus. 그 말은 무슨 말 예수님이 우리를 구속하기 위해 십자가에 못 박혀 우리 죄의 모든 형벌을 다 받으셨다는 것입니다. What does that mean? That Jesus was crucified and to redeem our sins. he received all zikutanthauza the chani kuti punishment Yesu for our sins. 구원받는 건 우리의 노력이나 수고로 되어지는 것이 아닙니다. Therefore, salvation is not through our efforts or labor. 내가 금식하고 기도하고 애쓰고 착하게 살고 헌금하고 Ndimapereka chakhumi, ndimachita zabwino, 행위에서 ndimachita 된 것이 chopereka. It is not of works. 우리가 무슨 일 행위로 되지 않습니다. No matter Ntchito. what it is, it cannot be through our works. 여기서 2장 Kaya 8절에 takhala zotani sitingachokere mntchito zathu. 너희가 그 은혜를 나의 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 For you are saved by grace through faith. 이것이 너희에게 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. This is not of you, it is a gift of God. 9절에 보면 뭐라 하냐면 And then in verse 9 it says, 행위에서 난 것이 아니니 not of works. 행위에서 난 Chosachokera 것이 ku 아니니 ntchito. Not of works. not of Chosachokera ku work. ntchito. Not of works. 일을 내가 뭘 Chosachokera ku 해서 ntchito. Through me doing some work, 내가 해서 된 게 Kuti lero 아니라는 ntchito 것이 ina yake. not by me working. 기도해서 금식을 해서 착한 일 해서 열심히 노력해서 주일 참석해서 Kugwira ntchito molimbika. 이건 내가 하는 Kumapira 겁니다. kutchalitchi Sunday liyonse. You doing it. 그래서 Iweyo 안 ndi ntchito 된다는 겁니다. ndikuchita. Will not do. 여러분 죄인인데 Zimenezo 죄를 씻기 위해서 ndiwochimwa. 기도해서 불 받아서 산기도해서 금식기도해서 Popemphera kuphiri. 안 된다. Kusakudya. Will not do. 내가 해서 안 Zimenezo sizingathe kuchotsa tchimo ayi. 그걸 가지고 행위에서 난 것이 아닙니다. That's what it means, not of works. 어떤 사람 막 산에 가서 기도하는데 불을 받아가지고 죄 사함 받고 Some people say, I went to the mountain and prayed and I received the fire. That's how my sins were forgiven. Ena amati 불 ndinapita 받으면 kuphiri ndakapemphera ndinalandira 죄가 moto chifukwa 사해지는 게 machimo anga akhululukidwa. 몸이 다 탑니다. Moto sukhululukira 불은 machimo ako. 그렇습니다. Ama umangotcha thupi lako. 무슨 불이 불 받았는데 한도 Mmene 되지도 moto 않아요. umagwira ntchito. I received the fire. That doesn't make any sense. 말도 아닙니다. Kuti analandira 환상 moto, 봐서. zosamveka, zosamveka zimene. 뭘 해서 I did something. Anaona 아닙니다. namaka china chake. 우리가 해서 되는 게 아닙니다. It is not by us doing something. 만일 우리가 해서 Kuchita 되면 ntchito ina Us yake. doing something. 예수님 오실 Zikadakhala 필요도 kuti 없죠. ife tichite ntchito ina yake. 십자에 못 박혀 죽을 필요도 Panalibe 없고 chifukwa chomwera 우리 죄를 질 필요도 Panalibe 없습니다. chifukwa choti afere pamtanda. 우리가 해서 안 되기 Kuti 때문에 ife atenge machimo athu. 하나님은 예수님을 보내신 것입니다. Jesus. 근데 사람들은 우리가 뭐 열심히 기도하면 People say if I pray hard, 금식하면 if I fast, 회개하면 자백하면 고백하면 Likavomereza. Likavomereza. 한다고 생각합니다. they think my sins will be forgiven. Amakaza kuti 죄를 machimo anga 지을 akhululukidwa. We could wash away our sin. 예수님 안 하도 Zikadatheka kuti tikhoza tsuka 여기서 machimo athu. 말하기를 Yesu sakadafulikanso kubwera. 행위에서 난 것이 아니니 Not of works. 여러분 우리가 무슨 일을 해도 우리의 노력으로 죄를 씻거나 구원을 받지 못합니다. However, no matter what we do, our efforts cannot get us saved or wash away our sins. 여러분 이건 박옥수 목사 이야기하는 성경 이야기입니다. Yathu sizingatsuke tchimo The lathu. Bible. 성경을 대충대충 보면은 Mawu a The Bible. Bible half-heartedly. 또 어떤 설교하는 분은 내가 막 기도도 불을 받았다. 그때 성령 받고 제사 받았다. And some people preach, they say, oh, I was praying and crying. That's when I received the Holy Spirit and the fire. Ndiye anthu ena amati, 불이 와서 ndimapemphera, 불을 ndili 받아서 Maria, mzimu woyera ndi moto. 불이 죄를 다 태웠다는 겁니까? And so the Moto fire unabwera ndi landira moto. 불이 죄 태우면 다 붙으면 이제 태우겠죠. Ndiye moto unawotcha machimo 화상을 입어야겠죠. you'll get burnt. 다 죽어야겠죠. ngati moto ukawotcha machimo ndi ukhoza otcha iwe choyambirira. Lero ndiwe upye ufe. Kodi zotero ayi. 예수님이 죄를 사. Moto sukhululukira machimo. 구원에는 예수 구원자가 있고 아마 비구원자가 있는데 In salvation, there's the Savior and the savee. 여러분 우리 구원은 Chipulumutso 구원자에 의해서 ulupulumutsa 이루어지는 anthu 것이죠. opulumutsidwa. Salvation is achieved by the Savior. 내가 Ife 무엇을 chipulumutso chathu 해서 ndi chimakwaniritsidwa ndi opulumutsayo. Your salvation is not achieved by you doing something. 내가 뭘 해도 Chipulumutso 할 수 chanu 없기 때문에 sichikwaniritsidwa kuti inuyo mwachitapo china chake. Unable. 예수님을 보낸 거예요. Kaya mutayesesa kuchita chotani kwa 대부분 사람들 성경 몇 구절을 읽고 한쪽 부분 알아가지고 성경 안다고 말합니다. Most people know a few verses of the Bible, just know the Bible in part, and they say, I know the 그래서 Bible. 저는 성경 이 66권 이 성경을 창세기부터 요한계시록까지 수십 번 읽었어요. But this Bible, from Genesis to Revelation, I read it tens and tens of times through. 계속 읽어가 Koma 세아렸는데 kuyambira ku Genesis mpaka chivumbulutso 얼마 ndawerenga 동안 못 kambirimbiri. 세아렸어요. Ndawerenga kopitirira. After a while, I couldn't count anymore. 아마 얼마나 일 정확히 잘 Ndimawerenga kuti 모르겠지만 ndamaliza kangati koma kenaka ndinayiwala. 아마 100번은 못 되길 것 Ndipo 같은데 sindikudziwa kuti ndalimaliza kangati Baibulo. 성경을 읽으면서 Sindikuganiza kuti ndinaliwerenga 성경 kangati 자체가 내 생각하고 Bible. 다르다는 걸 알았어요. I realized that the Bible itself is different from my thoughts. 성경 자체가 내 생각하고 Sindikira kuti Baibulo likusiyana ndi maganizo anga. 성경은 내 생각하고 Baibulo losiyana 다릅니다. ndi maganizo anga. Different from my 그 thoughts. 성경이 말하기를 Baibulo losiyana ndi maganizo 여호와의 anga. 말씀에 Saith the Lord. Baibulo 내 kuti 생각은 너희 생각과 atero 다르고 Yehova. My thoughts are not your 내 thoughts. 길은 너희 길과 달라서 Maganizo anga sali maganizo 하늘이 anga. 땅보다 높음같이 Kapena njira zanga sizili njira 내 zako. 길은 너희보다 높으며 Monga kumwamba kuli kutali 내 생각은 너희 생각과 보다 njira 높으니라. zanga zili kutali ndi njira zako. 그는 이 높은 하나님의 마음의 세계를 High world of the heart of God. 내가 낮은 천한 인간을 어떻게 그걸 다 깨달을 수 이해할 수 있겠다. We low earthly humans, how could we possibly understand that heart of God? 우리가 이 정도 Ife 이야기를 anthu amene 들으면 tili pa dziko lapansi tikamvetsetse bwanji mtima wa 생각해 이야기 Mulungu. 하나 있습니다. Lero tikamvetsera izi. 우리 속에 일어난 모든 생각 Pali 하나님 chinthu chimodzi choti tiganize. The thoughts that are, arise inside of us are different. 그래서 하나님의 그 마음의 세계에 들어가기 Maganizo onse amene 위해서 akubwera mkati mwathu sochokera kwa 이제 Mulungu. 성경을 읽다가 Choncho kuti 보면은 tilowe mu dziko la Mulungu 어떤 생각이 일어났냐면 tikawerenga Baibulo arises. 나도 성경 일단 내 Ndi 생각하고 maganizo 하는 otani 다른 amene 거라. amabwera. I too, when I read the Bible, I know that my thoughts are not God's thoughts. 자, 보리스 선생님이 이 Inenso nditawerenga 그라시아스 Baibulo nasika 합창단에 ndi maganizo 오셔서 anga si maganizo a Professor Mulungu. Boris came to the Gracious Choir. 발성법을 배우기 Lero 전에 Professor Boyce anabwera ku Gracious 노래 Choir. 부르는 걸 배우기 전에 Before teaching them how to Lero sing, asanaphunzitse 듣는 kutulutsa mawu, 연습부터 시켰습니다. asanaphunzitse kuyimba, how to listen 피아노를 치면서 through playing the anaphunzitsa 뭐 kuti angamvetse 솔베이진가 뭐 bwanji. 솔로몬인가 그거 Posera 하는데 piano, solfeggio or Solomon or something. 예, 이제 그 이야 노래를 들으면서 Through listening to the music, 이 음이 몇 사이클 ndipo 그걸 kumvetsera 듣기 nyimboyo. how many cycles is that note? He made them listen to that. 굉장히 어렵습니다. It was Kodi very loti hard. imene 합창내 kutulutsa 다 zikati 그럽니다. nde amamvetsa zimenezo 너무 ndizovuta kwambiri. 까다로워. 난 그냥 노래 잘 부르는데 그냥 하도록 놔두지. 아니 난 도저히 못하게 난 아니 그만할래. Ine ndine woyimba wabwino, ndine 전 이런 사람 woyimba. 너무 어려우니까 Ndine Because it's so hard. 노래를 계속. Analipo anthu otero mkwayi foti zidali 그래서 zovuta 자기가 부르는 음을 이제 koma anapitirizabe. 감각하기 시작. And they began to sense the notes that they were 귀가 singing. 막 발달되면서 Ndi 아, anayamba 내가 tsopano 실수했던 kuzindikira 것. manotsi amene ankafikawo. Oh, that was a mistake. My note was off. 그래가지고 Ndilo makutu awo 노래를 anayamba 부르기 tsopano 시작했습니다. kumamvetsetsa. They began to sing. 그리고 그라시아스는 그런 Ndiye 면이 ndi zimenezo anayamba 뛰어난 kuyimba. 합창의 장점입니다. In that way, that is the best point about the Gracious Choir. 같은 주파수를 맞추니까 Munjira imeneyo inali 피아노 gawo lofunika zedi 조율했는데 Gracious They Choir. tuned the piano. 다르게 조율해가 음이 서로 다르면 안 되죠. If it's tuned wrong, then that's gonna make a mess. 이쪽 피아노의 도에서 The do on this piano. Ndiye 몇 ngati 사이클이 ayichula 나오면 molakwika ndiye khoza kulakwitsa 옆에 zinthu. 다른 피아노 똑같은 음을 내야 하는 겁니다. Then the other pianos, they should make the same note. 우리 목소리 피아노도 그렇습니다. Same thing with the piano of our voice. 정확하게 그 음을 내야 하는데 그걸 모르는데 이제 키가 발달 아 이건 틀렸다 청사쳐 아 이제 맞았다. We have to make the precise note, and when your ears are able to sense that, oh yeah, this one was wrong. Oh, 그래서 내가 듣는 귀로 가지고 음의 높이를 구분해서 그게 맞춰 나갈 때 And so when you could hear the sounds and be able to differentiate the notes, 합창단이 노래를 부를 때마다 Ndilo 같은 ukamva 음을 limvekedwalo ndikumasiyanitsa kamvekedwe kake. to make the same kind of note as the choir sang together. 10명이 불러도 Whether it's 10 people, 20명이 불러도 30명이 불러도 남자 여자가 불러도 같은 주파수에서 나오는 소리는 같습니다. Kandi mamuna ndi mkazi akuyimba. frequency is the same note. 그렇게 됐을 때 When they were able to do that, 소리가 한 Mawu 음이 akubwera 되는 거죠. mofanana amakhala ndi noti yofanana. 그러니까 여러분들 알아야 하는 것은 so what you have to Ofika mukhale ndi limodzi. 하나님을 믿고 따라간다 합창하는 것과 같습니다. believing and following God is like choral music. 여러분 뭐 어떻게 하냐 여러분 생각과 한 생각이 다르니까 Ngati mayimbidwe Thoughts and akolo. God's thoughts are different. 여러분 귀하고 하나님의 귀가 다르면 Your ears Chifukwa ndi maganizo anu 여러분 ndi maganizo 소리를 a 여러분 Mulungu 귀를 osiyana. 하나님의 말씀에다 맞춰야 Makutu 합니다. anu makutu a Mulungu osiyana. to the Word of God. 그래서 내가 노래를 잘 부르는 난 이래 잘 부르는 그 다 내려놓고 I'm fine. I'm a good singer. You got to put all that aside. 이제 정확하게 음을 분별해서 그 음에 맞춰 노래를 불러야 하는 것처럼 Just as you have to precisely differentiate the notes and sing according to the notes. 그래서 신앙생활 시작할 때 That's why when you Monga begin wayenera your kudziwa 처음엔 bwino 열심히 kuti 기도도 하고 성경도 읽고 율법도 지키고 read the Bible, poyamba 헌금도 하고 가는 사람 도와주기도 하고 봉사도 하고 합니다. do all chopereka that. 얼마 전 kuthandiza 하다 anthu 보면 ena You do it for a while. ndiwo 그런 게 mapanga 전부 zonsezo 무익한 거라. You realize all that is ndiwo kapanga wakanthawi 다 그거 가지고 안 되는 거라. and you know that umazindikira kuti azopanda pake zonsezo 다음에 우리는 하나님과 ndiwo madziwa kuti izozo ayi and then after that we must make our hearts one with the heart of God. 하나님과 마음을 같이 하기 위해서 To make our hearts ndezikatero one with the ofika heart of tilumikize God, mtima wathu 무엇부터 ndi 해야 mtima wa Mulungu. 하느냐? what must we do? Kuti to tilumikize begin with? mtima 내가 wathu ndi 가지는 mtima wa Mulungu. 고정관념 그걸 Choti 전부 tichite kuti 버려야 합니다. tiyambe All of our fixed thoughts that we have, we must throw them all away 고정관념이 maganizo athu onse okhazikika mwa ife ofunika tiataye unless they're thrown away. 문제가 maganizo athu 자, okalirira 요한복음을 봅시다. ngati sikataye 요한복음 ndipakhala vuto 1장에서 In John chapter 1, tione buku la Yohane 자기 땅에 오매 자기 요한의 백성들이 chapter 1. 믿지 아니하였으나 it says he came unto his own and his own received him not. 그 다음에 하는 이야기가 And then it says, akuti 영접하는 anadza kwa 자고 ake 그 iye kandi 이름을 kwa ake iye 믿는 자 kasanamulandira iye but as many as receive him, to them gave he power. 하나님의 자녀가 되는 권세 koma kwa onse amene anamulandira iye kwa iwo anapatsa mphamvu Believe on his name. mphamvu yakukhala ana a Mulungu kwa iwo akukhulupirira dzina lake. The power to become the sons of God. 영접하려면 To accept, Anapasa 하나님 mphamvu 우리의 yakukhala 마음을 ana a 같이 해요. we Mulungu. must make our hearts Kuti akalandire, 성경 몇 구절 알아가지고 하나님의 마음을 알지. kuti tikalandire funika tilumikize mtima wathu ndi mtima wa a few Mulungu. verses in the Bible. 참 많은 목사님들을 만납니다. I meet with so many Simukazi wa mtima wa 나름대로 Mulungu 열심히 mavesi 하고 owerengeka chabe 기도하고 m'Baibulo. 잘합니다. Lakumana nasi busa ambiri. 그러나 자기 나름대로 잘한 것이. Kupemphera anayesetsa kuyesetsa. 자, 성경 전체를 But the Bible is Komano amayesetsa mwa mphamvu pa iwo okha. sorry to say, 교회 Komano Baibulo 장로님들이 ngati lonse in the church, 제게 아주 ndipano kuti 좋은 차를 ndikuwuza 사 lezi. they bought me a very nice car. Ngakhale pali mabebiko I'm old in age. 늙었잖아요. I'm old now. 옵션이 너무 lero 많아요. kutchalitchi analigula galimoto yabwino. 그걸 보려면 폰이 책을 많은 가지고 거구나. 성경책만큼 두꺼운 책을 lero 가지고 다 읽어야 pali 돼요. zisankho zambiri pa magalimoto. Book as thick as the Bible. 그 차에 그걸 읽을 시간이 없어서 I don't have Ndiye kuti umvetsetse zochitika mgalimoto amakupatsa buku. 운전하다 뭐가 뜨면 And when I drive, it's Ndiye sindiwerenganso buku limene limangoyendetsapo. 저 운전하는 형제가 할 때 Ndiye 괜찮은데 ndikamayendetsa kenaka kamadzaoneka 나 차에 kuti 아무것도 akalika 몰라. chaniswaka. me, I know nothing about 난 차 운전하고 가고 오고 핸들하고 이것만 하지. Ndiyelo ine foti sindira chilichonse cha galimoto. 브레이크 밟 그것만 하지. step on the brakes. That's all I know. 그러니까 Ndimangodziwa 이제 kuyendetsa 그런 건 galimoto 몰라요. I zipita. don't know the meaning when 아, things 운전하는 형제가 야 모니터 이렇게 떴는데 이게 뭐야? Ndiye sindidziwa kuti thandizo lake ndi chani pamene timagetsi china tikuwala. 저는 겨우 아는 게 The only thing I know is Ndiye 시동 ndinamwita 걸어서 naye kuti kenaka 가다가 kuwala pa grasi 브레이크 kakuti 밟고 chani. 핸들 들고 백하고 mayesa kumapita kenaka 면허증을 kuponda 땄으니까요. mabreki basi kumaongolera 그것만 chiongolero kumapita rivesi 형제는 며칠 몇 날을 가면서 그 차를 다 zimene 읽어요. limachita basi. who drives, he read that book about the car for days. 제 운전은 그걸 다 압니다. And he knows what Komano mbala amene 내가 나이도 amayendetsa 많은데 anawerenga I'm old in age. 모르면 thandizo la chilichonse. 아 전화해가지고 Ine ndilokala 야 이 모니터 이런 사인이 떴는데 이게 뭐야? ndilo foti sindikudziwa laita la mbaleyi. Screen, what does this mean? 아 예 목사님 그건 별칸 그냥 타고 오십시오. Akakuoneka 내가 pa 할게. grasi kodi uthandizo chani. Just drive, it's okay. 대부분 그럽니다. That's what he says. 제가 모르는 게 참 많아요. Ah, abusa msadandaule. 자동차 하나에 Tazikuyendetsani. 물론 그게 성경하고 다르기 때문에 그걸 공부하려고 애를 안 써요. 하면 좀 알 수 있겠죠. Of course, it's different from the Bible. If you tried really hard to 그러나 learn it, you could. 세상은 뭐든지 단순하지 않습니다. You know, but Ine 특히 ndizosiyana ndi 신앙에 Bible. 대해서 especially spiritual 내가 life. 기도 좀 했다고 성경 좀 읽었다고 그 다음에 열심히 노력했다고 율법 좀 지켰다고 신앙이 괜찮다. That's so Layesetsa kuti ndikhulupirire zedi. 전부 다 Ndilo moyo wanga zimene ndadutsamo such people palibe take vuto. life in a such simple 신앙의 가장 중요한 것은 most important thing in Ndelo anthu otere 하나님과 amakhaza kuti moyo wauzimu 한 ndiophweka chotero. is becoming one heart with God. 자, 오늘 우리는 열왕기하 7장을 Komano moyo 읽었습니다. wauzimu ndikulumikiza mtima ndi Mulungu. 이스라엘 나라 사마리아가 Lero tawerenga 2 Mafumu chapter 7. 아람 나라의 공격을 받았습니다. They were attacked Mu by dziko la Israeli ku 정말 Samariya 칼로 싸움을 착착착 하다가 anazingidwa ndi mzinda wa Asiriya. 이제 이스라엘 나라는 밀렸어요. Ndelo amatha kuthira 밀려가 도저히 안 되니까 pushed back. They couldn't go on. Ndelo maisraeli 성안으로 iwowo 선물을 adakankhidwa kuti asapitirizenso. 그때 뭐 대포도 없으니까 Back then, they did not Ndelo analowa mu mzinda ndi kutseka zipata. could not crumble down the city 그 gates. 아람 군이 싸워도 성에 들어가니까 어떻게 할 수가 없는 거예요. Ndelo sadathe kutsekula chipatacho adaniwo. 이스라엘 나라의 한 성이 점령됐는데 Ndelo asilikali a Aramu sadathe kulowa 그 chipatacho. 성 점령된 이야기를 하더라고요. And they tell us how that city Ndelo was mzinda 성 umene 높이가 udagonjetsedwa 보통 ku Israeli. 뭐 한 20m가 안 Ndelo 되잖아요. anadza pamene mzinda udagonjetsedwera. The city wall is about 20 meters high. 적군인들 와가지고 You know, the other enemy soldiers Ndelo 성 앞에 linga la 와가지고 mzinda unali 20 meters 모래를 실어 kutalika 땅을 바닥 kwake. 그 밑에 다 갖고 나왔어요. they get Ndelo sand anthu and they amabwera put the kutsogolo kwa sand in front of mzindawo. the city wall. 올라 자꾸 올라가지고 저만큼의 Ndelo 산도 작은 amadzaza 산을 mchenga patsogolo pa mzindawo. Higher, higher, made it into a small mountain. 그래 성문 높이도 더 높아지니까 Ndelo amawunjika mchengawo ndi kupanga kaphiri. 성만 넘 뛰어넘어 성이 함락된 거예요. They could jump Ndelo amawunjika mchenga kutalika kuposa 근데 linga la mzindawo. 여기에 이제 문제는 아람 Ndelo 군인들이 amatoera mu mzindawo 쳐들어왔는데 kenaka ndi kugonjetsa mzindawo. 성 안에 성 안에 문을 잠가 버리니까 people went inside the city. Ndelo apa asilikali a 또 뭐 Aramu 로켓가 anakazika mzindawo. 뭐 Komano 대포가 있으니까 mzindawo udali wotseka. Back then, 더 어떻게 할 수 없어요. they couldn't do anything more. 그래 아람 군인들이 뭐 돌아가는 게 Ndelo 아니고 sakanathanso panga chilichonse fada imene zipangizo 성에 좀 zodakhoza kalowa 떨어진 mu 곳에 mzindawo. 모여가지고 Gathered at a place Ndelo asilikali a Aramu 매일 놀면서 기다리는 거예요. anasonkhana pakamalo kenakake kutali ndi 자 이제 mzindawo. 봄이 됐습니다. and then spring came. Ndiye tsiku 여러분 lililonse basa 그 amango sewera 나라마다 amene kumadikira. 다른데 Everyone, every country is different. 일본 사람은 성을 쌓을 때 왕궁만 쌓아요. Dziko lililonse ndilosiyana. They surround the city wall. 한국 사람 성을 쌓을 때 도시 전체를 쌓고요. You know, when the Korean people they wrap city walls. 중국 사람 성을 쓸 때 나라 전체를 쌓아요. The Chinese people, when Lelo- they make the city walls, they make it around the whole 그 country. 중국의 만리장성이 그래서 생긴 거예요. That's how they have the Great Wall of China. Lero 근데 machinese 이제 akapanga 그 성만 linga, 그 amapanga 도시만 linga 쌓지 lozungulira, 들판 성을 dziko 쌓지 않아요. lonselo. They had the walls only around the city, but not out around the field. 아람 군인들이 성밖 떨어진 데서 놀고 있는데 전쟁 노리고 노는데 Muzinda mokha koma osati madera ena. Outside the city 아람 walls, 군인 겁이 나서 농사를 지러 못 나가니까 the people inside are afraid they cannot go out to farm. 한 달 두 달 견딜 수는 있지만 They can survive for a month or two. Lero anthu angati akaopa 서서히 ndipo sankatha 사마리아 kutuluka. 성에 양식이 떨려. Ndiye adatha kukhala ndi moyo miyezi iwiri kapena umodzi. 그러니까 이제 성의 백성들이 줄이니까 Chakudya chinayamba kutha mu mzinda wa Samariya. 이제 그 뭡니까 여자들이 자기 아기를 Lero 삶아 anthu a mzinda wa Samariya tsopano anali anjala. 비참한 지경이 이르러. Pitiful things. Kenaka azimayi 사람들이 anayamba 눈이 kuphika kumadya ana 아주 awo. 배가 고프면 눈이 이상하게 Chinthu 보인다. zachisoni zimachitika. The way they see, 이게 사실인지 뭔지 이북에서 너무 배가 고파서 you know, some people in North Korea, Anthu they were so akamva njala hungry. kwambiri 근데 pamene zinthu zimasiyana. 밖에 타키 한 마리 있더래요. Anthu aku North Korea 잡아가지고 솥에 넣고 삶아놓고 보니까 Lero adaona nkhuku kunjaku. Boiled it. 자기 아이가 삶겨 있다는 거예요. Actually, it was his own child that he had Lero cooked. 어떤 사람도 웬 개가 집에 와 있더래요. Kenaka anazindikira kuti 그 잡아가지고 삶아가지고 보니까 자기 아버지가 솥 안에 삶겨 있다. Lero anaona kuti uyu ndi galu uyu. Inside, it was his father that 너무 배가 고파 그렇게 보인다 그러더라고요. Lero anamphika galuyo kuphika. 그러니까 이제 우리가 정상적으로 암만 배고프도 아기를 삶아 먹어. when we're normal, chifukwa cha njala ankaona choncho. 지금 생각은 그렇습니다. that's how we think now. 그냥 아주 배가 고프면 Lero kakhala bwinobwino 먹는 것밖에 안 보여 그렇게 보인다 그러더라고요. All you see is things to eat, and that's how you begin Koma to see. njala 나라가 ikakupweteka iweyo. 문질러서 비참하게 망해. Lero zinthu umaziona mosiyana tsopano. They were being destroyed, turning so pitiful. 그때 하나님의 사람 엘리사가 말합니다. Right then, Lero dziko linali ndi njala yayikulu 백성이 kenaka linatha 큰 kuwonongeka. 소리로 외칩니다. he shouted loudly. Moyo choncho munthu wa Mulungu Elisa 여러분 anati 하나님 여호와의 말씀을 들으세요. anafuwula mofuwulitsa kwa The anthu. word of the Lord. 여호와 하나님께서 말씀하셨습니다. Thus saith Aliyense mvetserani mawu 내일 a 이맘때 Yehova. 사마리아 성문 곁에 Atero Yehova. 고운 가루 한 세에 한 세겔 보리 두 세에 한 세겔 한다고 합니다. Mawa dzuwa ikati lili pa chipata cha Samariya for a shekel. 고운 가루 한 스아에 한 세겔. tizagula muyeso wa ufa sekeli 보리 komanso 두 muyeso wa barele masekeli. Barley for a shekel. 한 세겔 하면 이제 보리 한 두 스아 그렇게 하는 거죠. And so one shekel you can get two measures of barley. 지금 아마 그 당시는 보리 한 스아에 천 세겔 만 세겔 I 하는데 think at that time, for one measure of barley, it cost 1,000, 10,000 shekels. 보리 두 스아에 한 세겔 한다니까 But it's going to be two measures of barley for one shekel. 말이 안 되는 겁니다. That's nonsense. 자, Komanopo 이게 zakhala 하나님의 말씀. muyeso muwiri wa barele sekeli limodzi. 하나님의 말씀은 하셨는데 God spoke the Komano word, awa anali 내가 mawu 볼 a 때 Mulungu. 말이 안 되는 이야기죠. but in your eyes it makes no sense. Mulungu analankhula 왕의 mawu. 장관이 말합니다. The minister of the king. Komano m'maso mwa 여호와께서 하늘에 창을 내신들 이런 일이 있을 수 있으리요. If the Lord Lero nduna imene imatsamira pa mkono wa mfumu inati 하나님 사람이 말합니다. ngakhale Mulungu atatsekula mazenera amwamba zinthu zingatheke kodi. thou shalt see with thine eyes, 그러나 Komano munthu wa Mulungu anati thou shalt not eat thereof. udzaona ndi maso ako. 이 장관은 하나님의 고맙습니다. 말씀이지만 자기 생각이 ndiye 똑같아요. Even though it was the word of God, this minister thought that his own thoughts was more right. 대부분의 성도들이 ngakhale awa anali mawu a Mulungu komano nduna iyi ikaona kuti maganizo ake anali okhoza. 읽고 anthu 자기 ambiri 생각을 amapita 따라서 생각을 풀이하죠. amawerenga mawu a They Baibulo. read it, but they have to process it with their own thoughts. 똑같은 성경로 수없이 많은 기독교 종파가 생기는 겁니다. Lero amawerenga kenaka ndikuphatikizapo maganizo awo. 제가 뭐 성경을 다 아는 건 아니지만 I don't know everything. Ngakhale Baibulo limodzi 성경 komano 어떤 mipingo 교회에서 이야기하는 yosiyanasiyana. 성경하고 틀리게 이야기하는 Ine sindidziwa chilichonse 분명히 cha 알 Baibulo 때가 komabe Oftentimes, I could see many churches speak things that is different from the Bible. 자 성경에 의인 없는 하도 그 이야기만 그런 게 아니고 mipingo ikulankhula zinthu zosiyana ndi Baibulo. 자 하나님은 내일 이맘때 고운 Bible, 가루 한 세 한 ndikuti 세겔, palibe 보리 두세 한 세겔 mmodzi. 아주 양식이 싸진다는 거죠. Not just that, but God also said, tomorrow about this time, a measure of fine flour for a shekel, two measures of barley for a shekel. 가격이 100분의 1, 1000분의 1밖에 안 된다는 거예요. The food's going to be really 무예수와 cheap, 1/100th, one 그래 one 왕의 장관이 말하기를 So the minister of the king 구태- said, 하나님 창, 하늘의 창을 여신들 어찌 그런 일이 있을 수 있습니까? mfumu inati make windows in heaven, might this thing be? 자 이제 인간들은 ngakhale Yehova adapanga mazina 인간의 amwamba 생각. zinthu zidzachitika bwanji kodi The thoughts of humans. lero anthu 하나님 우리를 의롭다고 합니다. God, he said, amabwera ndi maganizo a anthu 우리가 의롭지 않거든요. but we are not righteous. Mulungu akuti 하나님 우리를 보고 의롭다고 하셨을 때 When God says that we are komano sife righteous, 우리가 olungama 보기에 우리가 의로우면 괜찮은데 if we are righteous in pamene our Mulungu own akuti 난 ndife 죄가 olungama 많은데 난 죄를 많이 지었는데 도둑질도 하고 거짓말했는데 Ah, ndili machimo ambiri 난 ndinapanga machimo 의롭지 ambiri 않아. I am not, labapo 난 ndinapanga pobodza 죄인이야. I'm a sinner. sine olungama ayi We'll say. 그래서 이는 우리가 이로지 아까 뭐야. 로마 3장 23절에 izi zimene anthu amayankhula Earlier, Romans 3:23. 모든 사람이 이 죄를 범하였으며 tinawerenga Roma chapter 3 verse 하나님 23 영광이 이르지 못하고 Come short of the glory of God. 자, 24 나부터 우리가 죄를 원사라지요. 범한 그 자체를 laperewera pa ulemerero wa The Mulungu fact that we have sinned. 23절에는 In verse 23, 예수님이 lero verse 없어요. 23 kuti tsimikiza kuti 인간 ndife 죄를 anthu 범한 ochimwa 그 상태에 verse 있었어요. 23 the man committed sin. 24절은 예수님이 등장합니다. But in verse 24, ndi munthu Jesus is chabe there. amene wapanga 그리스도 tchimo 예수 안에는 komano 구속을 verse 24 Yesu 예수님 오셔서 우리 죄를 위하여 십자가에 못 박혀 죽고 우리 죄를 사하셨음으로 말미암아 Khristu Yesu Jesus coming and being crucified for our sins and forgiving our sins, 우리가 뭘 해서가 아니라 not by us doing kudzera something. mwa Yesu 예수님이 kubwera 뭘 ndipo 해서 chifukwa tchimo lathu Jesus did something. osati ife kuchita 아무것도 china 안 chake. 했습니다. We did nothing at all. koma ifoti 하나님의 Yesu 은혜. anachita china chake 값없이 ife palibe 대가 chimene 없이 tidachita. Without wage, 아무것도 안 했는데 kwa ulere nothing at all. 예수님이 우리 죄를 위해 죽으셨음으로 말미암아 ngakhale sidapange kalikonse For us, 의롭다 하심을 얻은 자 됩니다. chifukwa cha Yesu kutifera justified. 우리 보고 의롭다고 그랬어요. God is telling us we're righteous. 자, 이건 This, 박옥수 목사가 아닙니다. 하나님의 말씀입니다. this is the word of God. 하나님 우리 보고 의롭다고 했습니다. pake awa ndi mawu a Mulungu 저도 처음에는 Mulungu akutiuza kuti ndife olungama First, I was so amazed at these words. 놀랍지만 Even though it was amazing, 내가 죄를 안 지은 게 아니고 죄를 지었는데 I did sin. 예수 십자가에 못 박혀 죽으시면서 내 죄를 다 지불했다, 갚았다, 사했다. komano chifukwa kupachikidwa kwa All my Yesu sins, He paid them off. He forgave them. 그러면 내가 깨끗하게 의롭게 된 게 사실이다. It is true that I am clean, that I am justified. 만일 예수님 십자가에 못 박혀 죽으셨는데 ndizoonadi kuti ndine woyera 우리 죄값 다 받았는데 He paid the price of all my sins. 우리가 죄인이라고 한다면 But if we're still sinners, 우리 죄를 살 십자가에 못 박혀 죽은 예수 십자가가 실패밖에 아니란 이야기입니다. what that means is that the cross of Jesus failed in forgiving our sins. 그렇지 않습니까? zikhozotanthauza kuti mwazi wa Yesu Khristu unalephera 하나님이 kutsuka machimo anga ndi choncho God says we're justified. 하나님 우리 보고 의롭게 됐다. Mulungu akuti 아, 내가 talungamitsidwa 도둑질했는데, 내가 거짓말했는데, 내가 악을 저질렀는데, 난 죄인인데. I'm a sinner. ndinapanga zinthu zoyipa ndine wochimwa 자, 그러니까 여기서 koma 문제가 Mulungu akutiuza 뭐냐? kuti ndi wolungama Problem here is 나는 죄를 지은 죄인이라고 생각하고 lero vuto apa ndirakuti 하나님 우리를 의롭다고 할 때 tells us you're ndinapanga tchimo 내가 kuti ndine 하나님의 wochimwa 생각이 다르죠. koma Mulungu akutiuza kuti ndi wolungama 그때 우리가 내 생각을 따라가야겠습니까? 하나님 말씀을 따라. right then. Should we follow our thoughts or follow the word of God? 그때 우리가 내 생각으로 하나님 말씀 그대로 믿어야 maganizo 합니다. athu kapena maganizo a mawu a Mulungu 근데 하나님 말씀 내가 죄인이라는 것은 choncho titaye maganizo athu ndi 하나님을 안 믿고 자기를 믿는 lero 것입니다. ukati ndi wochimwa Not believing God, you're believing yourself. 맞습니까? ndi ukati ndi wochimwa 그러니까 대부분의 사람들이 이런 신앙을 하고 있습니다. And that's the spiritual life that most people are living. 만일에 예수님이 우리 죄를 왜 십자가에 못 박혀 우리 모든 죄를 다 당하셨는데 Jesus was crucified and he bore all of our sins. 그도 우리가 죄인이라고 Yesu 한다면 anapachikidwa ndipo anasenza machimo athu onse 예수는 십자가 실패했다는 monga choncho 이야기. tikalero kuti ndife All we're ochimwabe saying is that the cross of Jesus failed. 자, 하나님께서 말씀하시기를 kuthandiza kuti mtanda wa Yesu 내일 이맘때에 사마리아 성문에서 고운 가루 한 세 한 세겔, 보리 두세 한 세겔 한다. chipata cha Samariya A meal shekel for a shekel, a measure, two measures of barley for a shekel. 하나님 그 말씀하셨으면 That's what God Muyeso said. wakufa 그렇게 ndi 되는 sekeli 거예요. ndi Then it is so. muyeso 야, iwiri 이 ya 들었어? barele 내일 ndi 이만 sekeli. 보리 두세 한 Mulungu 세계란데. chikhala choncho ah Two kodi measures of wamva barley iwe for a shekel. 야, 이거 어떻게 mawu atunthawi kati itu Hey, how much rice do you have? tikagula pa sekeli 먹고 limodzi 이제 ndeti 반 chitachani 가마니 I 남았어. only have half a sack. Hey, let's do this. 그가 Ah, lili ndi 힘내서 thumba 밥을 실컷 먹고 theka chabe la thumba Let's cook it and eat it. 나머지 팔아버리자. And the rest, let's sell it. 그럼 Ah, 그 titi 분만 phike 내일 아침에 tidye 되면은 kenaka zotsala That we sold tigulitse it from tomorrow morning. 쌀 한 가마니 사고 남지. leli ndalama zimene zitagulitsa mawa mamawa 맞아요. Is that right? 그 tikagula 이야기 들으면 lonse la If they mpunga hear si those choncho words, 내일 이맘때 akadapha mawu 양식 amenewo 풍족해지는데 there's going to be so much mawu nthawi kati 믿으면 if they believe. 지금부터 pazakhala 분석해. chakudya You're chambiri abundant right now. 한 kanakhulupirira 가마니 남은 가운데서 You have one sack. 네. 한 대까지 우리 시큰 밥 먹으니까 배부르고 Let's grab 우리 some, eat 리투마. 그 다 팔면 부자 되고 and let's sell the rest and we'll be 그걸 팔아가지고 and let's sell them all. tigulitse 오늘 zotsala 팔았다가 We'll sell it 내일 today. 다시 쌀 And 사면 then tomorrow buy the rice. tizigulitse lero 100가마니 사니까 We can kenaka buy a mawa hundred tikagule sacks mpunga tomorrow. 입이 말씀 믿는 순간 내 마음에서 tikuzogula 이미 matumba 충분히 100 The mawa moment you believe the word in your heart, the famine's already over. 근데 그걸 사람들은 믿지 않습니다. lero ukakhulupirira mawu a mulungu mumtima mwako njala imatha 밖에 Koma 여전히 sanakhulupirira 아람 zimenezi. 군인들이 있는 izi zingatheke There are bwanji still Syrian soldiers. 어떻게 How could that be? 우리 다 먹고 없는데 asilikali alamu izi zingatheke 고운가루 bwanji 한세 한 세계래 tilibe chakudya pano 말도 안 돼. 이건 말이 안 돼. kodi muyeso waufa ndi sekeli 하나님 zosamveka zosamveka zimenezi They believe their own thoughts more than the word of God. 하나님 말씀 anakhulupirira maganizo awo koposa mawu a mulungu 너무 안타. anakhulupirira maganizo awo koposa mawu ndizophwanya mtima izi 한번 제가 zosautsa 필리핀의 남경희 목사에게 전화를 했어요. One time I called Pastor Nam Kyung Hyun in the Philippines. 남경희 목사가 전화했는데 nthawi 아들이 lalailala abusa alamu ku Nam Kyung philippines Hyun, I called him, his son answered the 야 너 아버지 좀 바꿔라. phone. Hey, can I lelawaitana abusa alamu 아버지 kudzera pafoni 병원에 입원했어요. kuti alufanira kukhulebwa abambo ako 왜요? 댕기. Ah, abambo ako ali kuchipatala chifukwa chani 아, 그래. ali ndi dengue fever 어느 병원 입원하십니까? ah, Which zoona hospital is he at? 필리핀 메디컬 센터예요. chipatala chake ndi chakutiko 알았다. Okay. ah, Philippines chipatala chaku Philippines I called the Philippines. chabwino 교환을 불러가지고 ndiye layimbira ku chipatala chaku Philippines And I called kenaka layimbira kwa amene amayendetsa dolo and then I said, Le- Philippine Medical Center, please. 금방 메디컬 센터 나왔어요. And they connected ndiye lati chonde Philippine Medical ICU Center please. kenaka landilumikizitsa ICU를 ICU kenaka 응급실 lati ICU가 ndikuonani intensive care unit. ndikuonani 금방 ICU가 나왔어요. And they connected me to the ICU. ndikuonani baba 내가 얘기했어요. And then I said, kodi mungandilumikizitse Korean kwa missionary pastor ICU 남 바꿔달라고. Korean missionary Pastor Nam, may I speak with him? 남경윤 목사는 lufulandira nkhule ndi m'busa 그날 무슨 일이 wa ku 있었냐면 Philippines kumalo wa chikoleya 정글에 복음을 전하고 왔어요. ndiye chimene chidachitika kwa abusa amenewa chakuti 돌아와서 And then he came back. anapita kukalalikira kutchire kwina kwake kukalalikira uthenga 머리도 온몸이 kenaka ndikubwererawo 새까매지기 시작했어요. kenaka usiku anagona kenaka kudzuka 필리핀 형제들 아 목사님 thupi lawo linayamba kuda kwambiri And the brothers in the Philippines said to him, Oh, Pastor, your skin tone is like ours now. 몰랐는데 ndiyeno anthu aku Philippines anati 그때 "Ah, 댕기 abusa panopa thupi lanu 혈색이 likusanduka ngati lathu 가지고 혈색에서 까맣게 보인다. But because of the dengue fever, the color of his blood started to change. That's why his complexion was 댕기 koma chifukwa cha 피부는 dengue 12세 fever magazi awo anayamba 거의 kusinthika 치사율이 높아 kenaka maonekedwe awo amasinthikaso disease that has a very high death rate. 병원에 갔어요. So he went to the hospital, lero dengue fever ndi matenda amene ali chiwerengero chachikulu cha imfa very sick. 병이 낫지 않았어요. lero amamva ngati malungo ndipo anadwala kwambiri ndipo samapeza bwino iyayi In the Tagalog ndi 이 adotolo 한국산 오늘 오후에 죽는다. analankhula mchifilipini this afternoon. 남경윤 목사는 그 kuti mkoleya 목소리 uyu akufa 듣는데 말도 masanali 못했어. And Pastor Nam Kyung Hyun could hear that, but he couldn't say anything. 그 내가 남경윤 목사를 ndeno abusa 바꿔달라. lamu anamva zimenezi koma sangathe kulankhula chilichonse 잠시 후에 사모님이 와서 전화. ndeno tafunsa kuti ndilankhulira abusa alamu The phone. 내가 여보세요. 했어요. anali mkazi wawo amene anabwera 사모님 내 kudzakafoni 목소리 듣더니 막 lati halo 울기 시작했어. When the pastor's wife heard my voice, she started crying. 목사님 이제 우리 어떻게 해야? ndeno mkazi wa abusa 이제 우리는 어떻게 해야? 막 엉엉 우는 거야. abusa ndi pano poti tani She was weeping and wailing. kodi tichite 그때 chiyani 사모님 tsopano 마음이 ndi amangolira kulira In her heart, her husband was all dead. 의사 그렇게 말했고 That's what the doctor said. 자기도 그때 Mtima 말도 wake 못하고 mwamuna wake anali atafa kale dotolo anati Die. Lero anamva kuti akhoza kufa koma sadalankhule chilichonse. I told the pastor's wife, stop crying. 근데 막 계속 울어. Lero lauza mayibusa kuti siyani kulira. 저 목사님도 막 계속 고마, 울고, 남편들이 목사님 삼백 이제 우리 어떻게 해야 돼요? 어떻게 해야 돼요, 목사님? And she was crying, said, Pastor, what are we supposed to do? What are we supposed to do now, Pastor? 내가 Lero 얘기해. amalira kuti abusa panopo tichite chiyani, tichite chiyani abusa. Wife, stop crying. 진짜 울 일 생기면 좋겠어요. Lero ati mayibusa siyani kulira. Cry about, 울지 말고 내 이야기 들었어요. stop crying. Kodi mufuna chila choti mulire lachodi? 남경연 시알을 목사를 굴리라, 달리베츠렐. 필리핀에 보낸 사람이 누굽니까? Who is the one that sent Pastor Nam Kyung-hyun to the Philippines? 굿뉴스 미션이 보냈어요. Kodi 박옥수 anamtumiza abusa 목사가 alamu 보냈어요. ku Philippines ndani? Or Pastor Oksu Park that sent him? 하나님이 보내셨어요. Kodi li Good News Mission kapena abusa apake anatumiza? 필리핀은 뭘 하러 Ndi Mulungu 보냈죠? amene anatumiza. Philippines to do what? 복음 전하러 보냈습니다. Anatumiza Philippines kuti akata 복음 kuti 끝났어요? akalalikire uthenga wabwino. Finished? 아니에요. Kodi uthenga wabwino, ntchito ya uthenga wabwino yatha? Ayi. 안 죽어요. He will not die. Ilipo ntchito yochuluka yoti ichitidwe. Will revive Safa 하나님 믿는 마음으로 해요. akhala ndi moyo. the heart to believe in God. 사모님 말하기를 And then the Lero lalankhula ndi mtima kuti akhulupirire Mulungu. Lero mayibusa anati 그러니까 이거 뭐예요? muganiza choncho? 만일에 사모님이 하나님이라 muganiza 해도 choncho? even if you are God, 당신의 종이 복음전을 왜 주지 않죠? Ngakhale inu mutakhala God let Mulungu, a servant of God preach gospel die. He would not. 참 kodi 사람 Mulungu 많은 akalole bwanji 생각을 mtumiki wa Mulungu kulalikira uthenga wabwino kuti 만들어내는데 afe? Sizitero So iyayi. many thoughts. 그 생각이 생각에 Lero anthu amabwera ndi 새겨서 maganizo ambiri. Those thoughts work within the world of your thoughts. 어떤 사람은 절망적인 생각을 Lero 막 maganizo amene 엮어제끼고 amagwira ntchito 있고 mu dziko la maganizo. 어떤 소망적인 생각을 엮고 있고 Lero anthu ena 우리 amamangidwa 어떤 maganizo. 절망 속에도 하나님의 Lero anthu 마음을 ena 넣어서 amagwiritsa ndi maganizo 묶어나가면 achiyembekezo. 소망으로 변해요. No matter what despair we have, if the hope of God enters in, then we start to change with hope. 우리가 볼 때 남목사님 죽은 거나 다름이 없었어요. 말도 못해요. 의사도 그렇게 말했어요. 사람 보기에도 그래요. He looked like he was gonna die. 그러나 이제 우리가 지금까지 봐온 인간인 관점 버리고 하나님의 관점에서 다시 봤어요. But we threw away the human perspective and saw from the perspective of God. 필리핀은 수많은 사람이 복음을 전할 전도자가 필요한데 chiyembekezo cha munthu ndi kuyika chiyembekezo cha 그래서 하나님 Mulungu. 남경현 목사를 And for 보냈는데 that, God sent Pastor Nam 필리핀의 Kyung-hyun. 복음에서 끝나지 않았는데 anatumiza abusa 죽게 alamu 하실 kuti 이유가 akalalikire uthenga 없어. wabwino ku 사실 Philippines. 거야. Lero 살아. uthenga wabwino ku Philippines sindiyatha. Let him die. He will live. God will have him live. Palibe 하나님은 chifukwa chimene Mulungu 절대로 akalole kuti 그렇게 afe, 하시지 safa. 않아요. Mulungu amanga kuti akhale ndi Absolutely not moyo. let him die. 이야기를 했어요. Mulungu salola kuti afe. 한참 이야기하는 동안에 After I spoke to Lamuza her iye. for a good while, 사모님도 Lero ndalankhula kwa iwo kwa 우리 kanthawi. 남편이 안 죽겠구나. the pastor's wife thought, ah, my husband will not die. 하나님이 살려주시겠구나. God will save Lero mayibusa alangiza kuti mwamuna wake asafa. Mulungu apulumutsa moyo wawo. the phone. Analandira mtima umenewo. 남편한테 가서 얘기했어요. She went and Ndiye ladula foni. 여보, 한국에서 박 목사님한테 Anapita ndikukalankhula 전화가 kwa 왔어. mwamuna wake. Pastor Park from Korea called us. 말은 못합니다. He couldn't speak. Okondedwa 벌써 그때 abusa 입이 apake analimbira. Sakanatha kulankhula, samatha 그리고 kulankhula. 기는 정말 Chifukwa 감사한 pakamwa pake 게 padaumitsidwa. Thankful to God because 사람이 마지막까지 살아있는 기라고 Koma ndilothokoza kwa Mulungu chifukwa it's choti the ears that stay alive. 그 기회에다 대고 얘기했어요. ndilo 박 목사님 usalamatsirizike makutu 말씀하시기를 okha amakhala amoyo. 당신은 안 Ndi 죽는데 amamulankhulira makutu awo. Abusa 하나님이 apake 당신이 akuti 필리핀 보낼 때 sikuti ukufa 복음을 iyayi. 전하러 보냈는데 복음 전할 일이 끝나지 않았대요. 그 당신이 살아야 한대요. 일을 해야 한대요. 일어날 거래요. 하나님 그렇게 박 목사님 얘기했어요. That's what God's gonna Mu inu muchira. Izi zimene Mulungu achita abusa apake atero. 눈물을 흘리면서 그 이야기를 들었습니다. And Pastor Nam teared as he listened to those words. 하나님 나를 사랑. Lero abusa alamo anakhetsa msozi. 박 목사님 pamene 시켜 나한테 adamva mawu. 전화하게 하시고 Ah, Mulungu amandikonda. 그 생각이 드는 거예요. That was the thought. Mulungu amapangitsa abusa apake kuti alimbire foni. Then I'm gonna live. Zimene adaganiza basi. From then on, Kuti ah, ndiye kuti ndikhala ndi moyo. Kuchokera 여전히 pamenepo. 같은 상태에서 열이 내리기 시작했어요. he was in the same state, but his fever began to fall. 네, 열이 내리기 시작. His fever Lero anali pa nyengo yomweyo komano fiva yake inayamba 얼마 전 kutsika. 말을 하게 되고 Lero madotolo anadabwa. 음식을 먹게 되고 he was able to eat food. Lero atayamba 그리고 kulankhula And then amatha kudya zakudya. next day, Kenaka 퇴원했어요. he was released from the tsiku lotsatira 정상적으로 됐어. he became anatulutsidwa mchipatala. 하나님이 하시는 놀라워요. Anabwereranso wabwinobwino. 자, 여러분 everyone. Lizodabwitsa zimene Mulungu amachita. Aliyense May you 사도행전 13장 Ngati 22절에 leroli inuyo 13 verse 22, 하나님 이런 말씀하셨습니다. God said this. Machitidwe 13 verse 22 Mulungu akuti Saul 사울은 자기 멋대로 자기 생각 흘러가 ndamuchotsa Sauli. followed whatever thought he had. God removed Saul 다윗을 왕으로 세우시고 Sauli amatsatira chilichonse chimene anali nacho lero amuchotsa and God ndipo said, Mulungu 내가 anakhazikitsa Davide ngati 이새의 mfumu 아들 ndipo Mulungu anati 다윗을 만나니 I have found David the son of Jesse, 내 마음에 합한 ndapeza Davide mwana wa Yese my own heart. 내 뜻을 다 이루게 하리. munthu wa pamtima panga I will through him. 제가 파라과이 amene adzachita chifuniro changa chonse. When I met President Fernando Lugo of Paraguay, 제가 그 대통령에게 무슨 Nditakumana ndi president wa ku 말씀을 Paraguay shared these scriptures with him. 카카 Your Excellency, 카카가 하나님과 마음이 하나 되면 Excellency, if you become one heart with God, 다윗은 olemekezeka 목돈과 아무 mukalumikizana mtima wanu ndi Mulungu. 보잘것없는데 David was just a nobody, just a shepherd boy. 문제는 몸이 Davide 약하면 anali 하나님 chabe, 근거하게 하시면 되고 m'busa wokusa ziweto If your chabe body is weak, God can make 지혜 you 없으면 strong. 지혜 주시면 되고 If you have no wisdom, God can koma give you ngati 한 thupi lako 능력 주시면 lilofowoka 능력 Mulungu 주시면 akuzolimbitsa ngati ulibe nzeru Mulungu akuzopatsa nzeru ngati ulibe 그렇기 때문에 mphamvu Mulungu 하나님과 akuzopatsa 마음만 같이 mphamvu 하면 sivuto So if you make your heart one with God, 하나님 그 사람을 잡아서 then God ifake ukalumikiza 지혜도 mtima wako ndi wa 주시고 Mulungu 넓은 마음도 주시고 건강도 주시고 평안도 주시고 능력도 주시고 azakupatsa wathanzi power. azakupatsa mtendere azakupatsanso mphamvu 카카 ndimene zimakhalira 하나님과 마음을 같이 olemekezeka One with God, 다윗처럼 like David did. ulumikizana 그러면 mtima wanu 카카를 ndi Mulungu 통해서 파라과이가 monga 복을 Davide 받고 adachitira 카카도 복을 받을 Then through you, Your Excellency, Paraguay will be blessed, and you will also be blessed. 그 이야기를 ndiye 하는데 kudzera 두 mwa inu 번째 olemekezeka Paraguay azadalitsika 어떻게 zitatha zichachikulira ndauza chakuti 말씀해 드리겠습니다. Excellency, let me tell you how you can make your heart one with God. 제일 중요한 것은 ndikuwuzeni limene mukalumikizire mtima wanu ndi 하나님과 wa Mulungu 카카가 하나가 되는 겁니다. chofunikira zedi God to become one heart. 제일 먼저 ndikuti inu ndi Mulungu mukhale olumikizika mtima wanu Very first thing you have to do, 카카도 ndiye pali chinthu choyambirira choti mchite 지었습니다. even though you're the president, you have also sinned. 하나님은 ngakhale 죄인하고 muli 같이 president komano munachimwaso God cannot commune with sinners. 그 죄를 씻는 일을 하시. lero Mulungu sangayanjane ndi munthu wochimwa Washed away. 그래서 카카도 ndiye 죄를 choyambirira machimo 지었다고 anu 생각하시는지 atsukidwe 모르겠지만 And Your Excellency, you may think that you're a sinner because you 하나님 have sinned. 카카의 죄를 씻 예수님을 lero 보내셨습니다. olemekezeka mkhozo gaza kuti ndinu ochimwa foti 그래서 lilapeka 십자가에 못 박혀 koma lo 죽으시고 Mulungu anatumiza Yesu kuti akatsuke machimo 카카의 lero Yesu Khristu adapachikidwa All of your sins, Your Excellency, were forgiven. machimo anu onse olemekezeka anakhululukidwa 사람들은 People, 예수님 십자가에 내 죄를 안주. 죽어서 내 죄를 사했지만 even though Jesus was crucified and forgave my sins at the cross, 내가 또 죄를 지은 죄인이라고 ngakhale Yesu anapachikidwa ndi kukhululuka machimo anga pamtanda many people think like that. 성경을 읽어 koma chifukwa limapangikabe machimo ndiye ndinu ochimwa anthu ambiri amaganiza choncho koma tikawerenga Baibulo 예수님은 sizotero ayi 우리가 십자가에 못 박혀 죽으실 때에 Yesu When he was crucified on the cross, 가장 pamene 중요한 anapachikidwa pamtanda the thing was, 이 chinthu chofunikira chinali chakuti 어떤 그 검사가 죄수를 저 죄수를 구형을 내릴 때 when the prosecutor sets out the sentence of a criminal, 뭐라고 말하면 what he says pamene oyimba 이런 mlandu 사람은 wapereka mlandu 사회를 wa 보호하기 wolakwirayo 위해서 법정 최고형을 구형하는 바입니다. He says, to protect the society from such a person, I request for the highest punishment under the law. 그러니까 우리가 iye 취한 amafunsa kuti 법정 nditetezere anthu a mdziko 최고형. ofunika kuti mupereke chilango chokhwima molingana ndi lamulo 사형입니다. Is the death Chilango chokhwima 그러면 molingana ndi 사람 chilamulo 하나 ndi 죽여도 chilango cha 사형, imfa Whether you kill one person, it's the death penalty. 둘을 죽여도 kaya 사형이고 unapha munthu umodzi chilango cha imfa Penalty. 천 명을 kaya wapha anthu 죽여도 awiri 사형입니다. chilango cha You kill a imfa thousand people, it's the death penalty. 사형은 olotapha anthu 법정 1000 최고의 chilango cha imfa Death penalty is the highest punishment under the law. 한 사람 죽이면 chilango cha 한 분 imfa ndi 죽이고 chilango chachikulu pa chilamulo 두 사람 죽이면 죽이고 또 살려가 또 죽이고 그렇게 할 수 없잖아요. ukapha munthu umodzi udzafa Life and kamodzi executed again, that doesn't work that way. 사람 한 명 죽여도 lero 사형이면 ukapha anthu 천 awiri 명 죽여도 sikuti 사형입니다. kenaka ubwererenso moyo ufeso ayi si Or choncho death penalty for killing a thousand people. 법정 최고형은 사형이기 utapha munthu 때문에 umodzi utapha anthu 1000 Death penalty. 사형 이상의 어떤 chilango 형도 없습니다. chachikulu mogwirizana ndi lamulo ndi cha imfa Penalty. 예수 우리 한 사람 죄를 위해 palibenso chilango 죽어도 chopyolera imfa Jesus died for one person, 사형을 다음으로 끝났고 Ngakhale Yesu adafera munthu umodzi, penalty. 10명의 죄를 죽여도 zinatheka 죽어도 ndi Whether he died for chilango cha imfa. 사형으로 끝나고 Kaya anafera anthu 10, 지구의 모든 사람의 zinatheka ndi 죄를 다 chilango 위해 cha imfa. 죽어도 whether Jesus died for the sins of all people of the world, 법정 최고형은 Kaya 사형 Yesu anafera machimo anthu onse a dziko lapansi, penalty 사형으로 이상은 chilango chachikulu chokhwima chinali imfa. beyond the death penalty. 두 번 죽었다가 죽은 Palibe china 시체를 또 chopyolera 죽일 수는 chilango cha 없으니까요. imfa. Kill him twice, you cannot kill the dead body 그래서 again. 예수님은 우리의 모든 Ndikuti 죄를 afika wina 다 sungapeso 지고 tulakufa kale 하셨습니다. yayi. For Jesus carried away all our sins. 온 세상 사람들의 죄. Choncho Yesu anatenga machimo athu 여러분의 onse. 지은 죄 뭐 기억하는 거 안 하는 거 잘한 거 마지막 못한 거 아, 잘한 건 없지만 죄가 안 되죠. 그러니까 못한 다뭐 죄를 도둑질하고 거짓말 가늠하고 뭐다 섞어서 사형으로 죄가 끝이 나는 겁니다. All the sins that you've committed, big ones, little ones, ones you remember, or theft or murder, whatever it is, he gathered them all up and finished it with the death 그렇기 penalty. 때문에 예수님 십자가에 못 박혀 Machimo 죽으실 onse amene 때 udachita kaya akulu kaya ang'ono kaya 예수님 abodza, 죄가 kaya akufa, 있어서 onsewo 죽으신 게 anawaseza 아니에요. ndikuwamaliza He had 예수님 sin. ndi 죄가 chilango cha 없으셨. imfa. He had no sin. 그럼 왜 Sanali 죽었습니까? tchimo lake, adalibe tchimo iyeyo, koma chifukwa chani adafa? 예수님 우리 죄를 위해 chifukwa cha 죽으실 machimo 때 athu. When Jesus died for our sins, 몇 년 몇 월 며칠까지만 Pamene 사한 Yesu 게 adafa chifukwa 아니고 machimo to athu, a certain date, certain 앞으로 10년 더까지 연장해 줄게. all I'll give it to let me extend it 그때면 for 죄 10 짓고 more years. 말겠다. And then I'll wash 그 다음에 죽으면 내가 책임 안 진다. And then I'll kenaka die ndisatsuke after I die, machimo I'm anu. responsible. Zikatha izonso ndikadzafa ndikuti sidzakhaso 영원한 ogwira ntchito imeneyo sadatero. Achieved eternal redemption. 자, 그 성경을 찾아보겠습니다. Anakwaniritsa 히브리 chiwombolo 10장입니다. chosatha. Tipeze vesi imene 10장을 찾으시죠. Aheberi chapter 10. Chapter 10. Tsekula Aheberi chapter 10. 히브리 10장 찾으셨습니까? Are we there? Hebrews chapter 10. Mwapeza Aheberi chapter 10 vesi yake ya 이 10. 뜻을 쫓아 예수 그리스도의 몸을 단번에 드리심으로만 우리가 거룩함을 얻었노라. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. 예수님께서 우리 죄를 위해 못 박혀 Khristu 죽으셨으므로 kamodzi Through kwatha. Jesus being crucified for us, 우리는 거룩하게 됐다고 성경은 얘기합니다. the Bible tells us that we have been sanctified. 왜? Baibulo likuti 예수 죽을 때 우리 죄를 위해 tayeretsedwa chifukwa 죽으셨기 chani? 때문에. Because when he died for our sins. 자, 물어보세요. Poti atafa anafera machimo athu. 성경이 뭐라고 말합니까? Ndifunseni. What does the Bible say? 우리가 죄인이라고 말합니까? Bible kuti 거룩하다고 말합니까? Does it say that we are sinners or that we are sanctified? Kodi likuti ndife anthu ochimwa kapena tinayeretsedwa? 제가 씻었다. We are holy. Inde tinayeretsedwa. Ndife oyera, 그러니까 machimo athu 예수님이 십자가에 anasambitsidwa. 못 박혀 죽으실 때 Therefore, when Jesus was crucified, 법정 최고형은 choncho pamene 사형이기 Yesu 때문에 the highest anapachikidwa, punishment of the law is the death 한 penalty. 사람 위해 chilango 죄를 죽어도 chachikulu 사형, molingana ndi chilamulo ndi chilango cha 천명 imfa. 죄를 죽어도 사형, Kaya anafera tchimo 모든 anthu 사람 umodzi, 죄를 다 지면 kaya tchimo 사형이니까 anthu There's death for the sins 1000 of all people. chilango 그 chake 사형 ndi 속에 우리의 imfa. 모든 죄가 Kaya anafera 포함되어 machimo anthu 있기 onse, 때문에 chilango chake And ndi that death imfa. penalty includes all our sins. 우리 Lero 죄가 chilango cha imfa chimenechi chikuphatikiza machimo athu onse. Are forgiven. 성경이 뭐라고 Choncho 말하죠? machimo athu anakhululukidwa. 우리가 거룩함을 얻었더라, 얻었노라. We are sanctified. 그냥 이 말씀 믿는 거예요. Believe these words. 이건 하나님의 말씀인데 Mukukhulupirira mawu amenewa. 거기에 무슨 이유가 What 있어요? other reason do you need? 무슨 말이 많아요? Kodi mufuna zi- 하나님 거룩하다면 거룩한 Kodi mufuna 거예요. moyo You're otani? sanctified, you are holy. Ngati 이건 mufuna 박옥수 목사 woyeretsedwa, 얘기 아니에요. woyera. Not the word of Pastor Oksu Park. 베드로 이야기도 아니고 Not the word of Peter. 하나님의 Si mawu a Petro. The word of God. 아멘. Komano ndi 아멘 mawu a 되십니까? Mulungu. Amen, everyone. 아멘. Ngati mukuti amen, kwezani manja anu. Amen. 이 뜻을 저 예수 대 몸을 단번에 드심으로만 우리가 거룩함을 얻었노라. By the which will we're sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. 11절 Verse 11. Ndi chifukwa chimene 제사장마다 매일 chopereka 선생에 자주 Yesu 같은 Khristu 제사를 kamodzi kwatha. And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the 이 same. 제사를 언제든지 Samwe 죄롭게 하지 masiku ndi 못합니다. tsiku natumikira napereka nsembe zomwezi kawirikawiri. 제사장들이 Zimene sizikhoza 제사를 konse 드렸습니다. kuchotsa 양을 잡고 소를 machimo. 잡아서 죄를 사합니다. The priests would give offerings. They would forgive sins by killing goats and calves. 그런데 그 제사는 순간적으로 죄를 씻지만 영원히 씻지 못합니다. pamene Those akapha mbuzi offerings could kapena momentarily nkhosa forgive your sins, but not forever. 그래서 여러분 예수님은 구약 제사장이 제사 드린 것처럼 땅에서 제사를 드리지 않았습니다. 않았습니다. Therefore, Jesus did not give the offerings like the priests of the Old Testament on earth. 이 세상은 Choncho Yesu 시간계고 Khristu sadapereke nsembe ngati mmene ankaperekera nsembe 하늘나라는 akali m'chipangano chakale. 영원계입니다. Heaven is the eternal realm. 그 이 세상에는 시계가 Kumwamba 있지만 ndi zinthu zamuyaya, dziko lamuyaya. 하늘나라는 시계가 필요 Ndiyeno 없습니다. mdziko lapansi tili ndi wotchi. 그 시간이 흘러가지 Komatu 않습니다. kumwamba simusowekeranso wotchi. 영원계입니다. It's eternal. nthawi 영원합니다. zinthu It's eternal. 이 몸과 하늘에 가면 안 됩니다. Zamuyaya. 금방 죽어버리니까 늙어서. Singapita kumwamba 그 nthawi iyi. 수천 년, 수만 년, 수억 년 가도 안 죽는 그 몸이 필요합니다. There we need a body 그래서 that 우리가 will 하늘나라 not die 새 for billions 몸을 of years. 입고 Kumene 가는 kufunikira 겁니다. thupi limene We go silingathe there wearing a kufa. new body. 그래서 하나님 예수님은 이 땅에서 피를 흘려서 죄를 죄가 씻어지지만 And so Jesus, he shed his blood on earth, and the blood forgives your sin. 예수 오늘 누구를 위해 Ndiye 죄를 Yesu 씻어 anakhetsa mwazi wake 주었습니다. mdziko lapansi kukakhululukira machimo Wash away anu. somebody's sin 그 사람 today. 죄 사함 받았습니다. And that person Ndiyeno received the pamene forgiveness Yesu of atsuka sin. 이제 machimo 세월이 athu. 흘러갑니다. And then time passes. 그러니까 그 제사 과거로 갔기 때문에 But that offering has gone into the past. 다시 제사 죄를 지을 Komano 때는 chopereka chachitika kale. 그 제사가 죄를 Ndiye 사하죠. akapanganso tchimo tsopano. Wash away 또 제사를 드려야 합니다. Ndiye chopereka 또 chimene 드리고 chikasunganso 또 드리고 또 드리고 또 드리고 해서 And you do it Ilaso, again and ilaso. again and again and again. 그래서 이 피가 계속해서 구약시대 제사를 드려야 했습니다. That's why in the Old Testament they had to continuously shed blood and give offerings. 만약에 예수님 이 땅에서 피를 흘려 죽으셨으면 His blood and died on this earth. 그 예수의 피를 이 땅에 있는 제단에 발랐더라면 Jesus was on the altar on earth. 시간 개입 때 시간이 죄를 범할 때 우리가 계속 죽고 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 죽어 예수 1,000번 10,000번 죽어도 안 됩니다. It's on the realm of time on earth. So even though he dies again and again and again 10,000 times, it would not be enough. 그래서 예수님은 그 피를 가지고 하늘나라 성전에 갔다가 피를 뿌렸어요. And Koma Yesu sprinkled his adapachikidwa. blood at the temple which is in 하늘나라 heaven. 성전 피는 Ndiye anatenga mwazi 영원한 wake 것입니다. kukawaza kukachisa amene ali kumwambako. 아멘. Ndiyeno mwazi wakachisa 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 자, 성경 한 장 앞으로 할렐루야. 넘어가서 Let's look at the previous chapter in the Bible. 히브리서 9장 Tione chapter 11절. chimene tawerenga 9, verse m'Bible. 11. 그게 뭐라고 말합니까? There, what does it say? Aheberi 그리스도께 chapter 9 장래 verse 좋은 11. 일의 Amene pakuti 대제사장으로 chani? 왔습니다. Christ become a high priest of good things to come. 왔는데 Koma atafika Khristu wamkulu 손으로 wansembe 짓지 wasokoma zili 않은 이 kudza. 창조에서까지 더 크고 온전한 장막이라는 것. By a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, Mwa not of chihema this chachikulu building. ndicho changwiro, 성전을 choposa 가지고 chomangidwa ndi 구약의 manja. 성막이라고 Ndiwo kuti 하는데 chosati So in chachilengedwe the Old ichi. Testament, the temple was referred to as the tabernacle. 왜 성막이라고 하냐면은 Ndiyeno chipangano chakale 솔로몬 시대는 영국 건물을 지었지만 They built a permanent building during the time of Solomon. 모세 시대 때는 영국 건물 못 짓고 광야에 있기 때문에 천막으로 해서 성전을 들고 다녔습니다. At the time of Moses, they did not build a permanent building. They were on the move, so they made it out of a tent. 그래서 그 성막은 성전이야 성막입니다. So it's not a Timahema temple, chabe. it's a tabernacle. 그러게 이제 그때 손으로 Ndiyeno 짓지 아니한 kachisi chabe. 이 창조에 속하지 더 크고 온전한 장막이나 하늘나라 그를 말합니다. Apa kuti kachisi wangwiro osapangidwa ndi manja kumalo amene ali kumwamba. 하늘나라에는 영원한 그 성막을 비해 장막이라고 되어 있는 Ndiyeno 영원한 kachisi 하늘나라 akutanthauza 성, kachisi 저 wakumwamba 성전입니다. wamuyaya. Osamangidwa ndi manja anthu. Eternal temple, Osati wachilengedwe ichi. 사람의 손으로 짓지도 않았고 not by made by the hands 이 of 창조에 Komano 속하지도 kachisi 않았고 amene ali 더 woposa. 크고 온전한 Ndiyeno apa 성전. pali by a greater and more kachisi. perfect temple. 그래서 여기 장막이라고 표현됐는데 Here it's called as the tabernacle. 영어에서는 대본에 그게 돼 Inde Bible yachingerezi kuti so 있죠. kachisi. 그러니까 영어 성경에는 성막이라고 돼 있습니다. And in the English Bible, Ndiye kufanizira kachisi 예, amene ali 그래 kumwamba. 하늘나라 그러니까 막을 예수. 됐는데 이제 성전을 가리켜 말하는. this is referring to the temple in heaven. 그래서 예수님은 Jesus, 이 Sadawaze mwazi 땅에 wake 속한 kachisi wa dziko 성막 lapansi. 성전에서 피를 흘리지 않았고 he did not sprinkle his Komano blood kachisi osamangidwa ndi manja anthu. Osati wa chilengedwe. 사람의 손으로 만들지도 않았고 but the one not made 이 by the 창조에 hands of 속한 man. 것도 아니고 Anapita 그 kachisi 크고 wakumwamba ndi 온전한 kuwaza mwazi wake umenewo. 하늘나라 성전에 가서 피를 뿌렸습니다. He went to the temple in heaven and sprinkled Kapena his mwa blood mwazi there. wa 자, mbuzi. 12절 봅시다. Let's look at verse 12. 그리고 염소와 송아지 피로 아니하고 Neither by the blood of goats and calves, 이 땅에 있는 제단은 양을 잡- 염소나 송아지나 아니면 어린 양으로 제사를 드렸는데 The altar on earth, the offerings were made by goats or lambs or calves. 양이나 염소나 어린 양은 송아지는 예수 그리스도의 그림자입니다. Goats or calves calves or lambs is a foreshadow of 그래서 세례 요한이 예수님 보고 보아라 세상 죄로 하나님의 어린 양이라고 그랬어요. Amene tchimo la dziko lapansi. about Jesus. Behold the Lamb of God which takes Ndi away the akuti sin of ndi the mwazi world. wa 이 mbuzi 땅이 komanso 염소나 ana nkhosa dziko 송아지 lapansi. 필요했는데 So it says by the blood of goats and calves. 예수님 염소나 송아지 피라 예수님 당신의 피를 가지고 Here, not by the blood of Anapezapo goats and chiwombolo calves, but chosatha. Jesus with his own blood 영원한 속죄를 이루사 obtained wopatulika eternal redemption 단번에 성소에 and 들어가십니다. entered once into the holy place. ndipo anatengapo chiwombolo chosatha. 영원한 속죄를. And here it says obtained eternal redemption for us. 그래서 예수 그리스도께서 그렇게 하심으로 하면 한 장 넘어와서 14장, 10장 Verse yake ya 14. Doing this, achieving this, now let's go to the next chapter, chapter 10. 14절 Kudzera mwa 읽어봅시다. Yesu kukwanitsa izinsi tipite ku chapter 10. 저가 한 Verse yake ya 제물로 14. 거룩하게 된 지 영원히 온전케 하셨다. Pakuti ndi chipereko chimodzi anawayesera angwiro chikhalire iwo 그 oyeretsedwa. 다음에 Verse 17. 17절에 Verse 17. 저희 죄와 저희 복내 아들 기억지 아니하려 하셨습니다. 하셨습니다. Verse 18. 18절에 Verse 18. 이것 하셔서 다시 죄를 져 제사 드릴 것이다. Koma pomwe pali chikhulupiriro cha machimo palibenso chopereka 예수의 cha 제사는 uchimo. 영원한 제사이기 Chifukwa 때문에 Yesu anapereka nsembe yamuyaya 이제 영원한 komanso 제사 anakhululukiranso machimo athu kwamuyaya. 이상도 해야 할 것이 없이 완벽하게 죄를 사. Palibenso china choti tichite chikhulupiriro chinachitika. 성경 이런 걸 mwangwiro. 자세히 Baibulo 얘기해요. ikutiuza momveka bwino. This to us in detail. 그래서 우리의 모든 죄의 형벌은 십자가에서 영원히 끝이 났습니다. That is why Ifake the chilango punishment cha for all machimo of our athu sins were chinatha ended kwamuyaya forever pa at the mtanda. cross. 그래서 하나님 우리를 보고 Ifake 의롭다고 Mulungu 하시는 akuti ndife 것입니다. olungamitsidwa, akuti ndife 그리고 anthu oyera, 거룩하다고 하시는 He 것입니다. says that we akuti are ndife holy. anthu 온전하다고 angwiro. 그랬습니다. He says that we are Sikuti 죄를 sitinapake 짓지 tchimo 않은 게 ayi. 아닙니다. Tinachimwa ndithu, 죄를 지었습니다. We did sin. 그러나 koma anatsuka machimo athu kwamuyaya. Them away forever. 우리는 지금 우리 관념으로 성경을 읽고 있기 때문에 문제가 Tili 많은데 mavuto ambiri ife timalinga Baibulo ndi maganizo athu. 우리 관념으로 그냥 이 Tayani 성경 maganizo 말씀 anu 믿으십시오. ndi kutsatira mawu a Baibulo. Kenaka 그러면 Then 누가 뭐라든지 간에 kaya wina aziti chani, 하나님이 의롭다면 의로운 ngati 것이고 Mulungu akuti ndiwe wolungamitsidwa ndiye kuti ndiwe munthu 하나님이 wolungama. 거룩하다면 거룩한 Ngati 것이고 Mulungu akuti ndiwe woyeretsedwa ndiye kuti ndiwe woyera. 한 거룩한가 보자. Ndione ngati uli woyera. 하나님이 시험한 것입니다. Mulungu afuna kuyeseni. 하나님이 의롭다고 했습니다. Mulungu akuti ndiwe 하나님 wolungama. 죄를 기억지 않는다. Mulungu akuti sakumbukiranso tchimo lako. 이제 여러분 모든 여러분의 기본 생각을 버리시고 throw away all Tayani maganizo anu 이 onse. 말씀 안에 들어와서 Ndiyeno mubwere kumawu. 하나님 믿는 믿음을 Ndiye 가지고 mukhulupirire Mulungu. 하나님이 의롭다면 의롭다. And if God Mulungu says akati you're ndiwe wolungama righteous, ndiye ndiwe 하나님 wolungama. 거룩하다면 거룩하다. Mulungu akati ndiwe woyera ndiwe 그렇게 woyera. 믿는 것이 Khulupirira zimenezi. 예수를 믿는 것입니다. Kumeneko ndiye kukhulupirira Yesu. 그런 축복이 여러분 모두에게 넘치길 바라겠습니다. I hope that blessing. Ndikupempha kuti mdalitso oyendera pa inu nonse. 감사합니다. Zikomo. Tipemphere. Let us pray. 하나님 아버지 감사합니다. Atate Mulungu tikuthokozani. 하나님은 예수님 보서 우리 죄를 완벽하게 씻으셨습니다. God through Jesus Christ. Kudzera mwa Yesu Khristu munatsukiratu 사단은 machimo 우리 athu. 속에 뭔가 부족하고 우리가 해야 할 게 있는 것처럼 속였습니다. Satan deceives us as Satana amatinamiza kuti tichite china chake. 하나님 Tinanamizidwa. 말씀을 믿습니다. Koma tikukhulupirira mawu anu Mulungu. 온전하게 했습니다. Munatilungamitsa. 거룩하게 Munatipanga 했습니다. kukhala woyera. 예수님 피를 믿게 해주옵소서. Tikhulupirire mwazi wa Yesu. 우리를 죄에서 건지신 주님을 감사합니다. Thank you, Lord, for delivering us. Tikuthokozani 예수님을 chifukwa choti 찬양합니다. machimo. Tikulemekeza 하나님 Yesu. 말씀이 어렵다 하시면 Mawu a Mulungu akuti ndife anthu olungama. Ndifedi olungama. 감사합니다. Tikuthokozani. 예수님 이름으로 기도드립니다. Mu dzina la Yesu tapemphera. Amen. 여러분 Zikomo 감사합니다. aliyense. Everyone.